Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Tur dia un ganadó garantisa di mil florin ku kada kompra di weganan partisipante di Lotto. Awe mi ta kumpra Lotto mi gano. Kachi kachi awe mi ta trit paso makano. Kachi kachi tur dia chens pa gano. Kachi kachi ha ku katochi so dia kuano big four. Mini mega ku mega plus. Kachi kachi lucky tres Kòrsou multi es Lotto sinku. Kachi kachi insta cash ku Lotto di dia. Ku kada kompra di weganan di Lotto di mèrdia òf anochi ta risibí un sèt di number di Kachi Kachi. Kampaña ta válido te ku 31 di desèmber. Ban p'e! Lotto, e loteria di Aruba, kambiando bida. E temporada di fin di aña, un e un bendicion. No ta importa unda bo ta, Setar ta conecta. Ring di alegria, ring di bendicion. Un danki na Setar, haciendo conexion. Live ring tanto muziek, YouTube riba repeat. Happy Pam di Pasco. Ring di Setar, nos ta canta. Basta mundo, conecta bo. Ki magia di Pasco. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar nos ta fiesta sin igual. Tur e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dia di Fiesta! Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasi. Si mi kier hasi, el ta konvensé mi ora mi no hasi. I esei pa basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasi e manera di laser anatomia ei. Ora mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e. E manera di laser ei, sin hangua, sin anestesia, también sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar nos ta fiesta sin igual. Tur e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway. E restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I esei parti basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez ta rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo e lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek e lo ta hopi bon. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un poco compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta completo, e baki ta completamente gratis! Aki pa bo! Yama nos na 5943. Hasi bo kos. De Florin Card E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin Aruba! Bin celebra cu nos 70 aña di Carnaval! Seitar ta presenta A Tribute to Si ritmonan y melodianan di nos cancionnan di Carnaval presenta pa un big band masha grandi mes! Join nos sinku di januari den Renaissance Convention Center pa e evento historico aki. Ticketnan ta bai ta obtenibel via pay dot away pa solamente shen dollar, shen dollar, shen dollar. Pa mas informacion sigui Seitar su event page riba nos pagina social di Facebook. Ticketnan ta bai ta obtenibel tambe na tur teleshop di Seitar. Aruba danki pa hasi nos number uno Servicio Wendy's completo 2023 ta Wendy's mes Bon deseo y Pascu un prospero aña nobo Aruba danki pa hasi nos number uno Wendy's, different inside and out. Nagico ta comparti e magia di Pasco cu su campaña di Santa's Mailbox Raffle. Tur cliente, tur cliente? Mhm, tur cliente di Nagico por participa pa gana premio, incluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishita nos oficina na Dakota y participa den nos campaña. Nagico Insurances, Fast, fair and always there. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. Airtec so tinele. Ban selebrá hunto un aña kaminda nos ta yama danki pa e konfiansa ku abo, nos kliente, a pone den nos. Komo bo provedor di konekshon, nos ta sigui hasi nos máksimo pa e ta posibel pa abo por kompartí amor i felisidat sin limitashon di distansha. Un isla chikí ku konekshon mundial, e mihó konekshon pa laga bo sinti bo konektá. Djis sa ku nos meta ta pa semper nos stay den bo momento di nesesidat. No ta importá e dia, e ora o e momento den bo bida. Pues, e aña aki nos kier yama abo danki. Felis dianan di fiesta! Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. It's a Christmas wish for all of you Get a no fee loan from RBC It's true. E Pasco aki bo deseo por bira realidad. Cu un prestamo sin gastonan adicional di RBC, lo bo tin cinco oportunidad pa gana te hasta 5000 dollar It's a Christmas wish for all of you Get a no fee loan from RBC It's true. Pa mas informacion subi rbc.com slash caribbean slash christmascash. Suheto na kriterionan normal di préstamo, kondishonnan ta aplikabel. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Pa awe nos ta riba un djabierna. Esaki ta e penultimo djabierna di aña 2023. Of no, brother? All right. Ke men nos ta kla pa kuminsá i nos ta gradisí Dios pa un otro dia. Laga nos pidi Dios forsa pa ese dia ku nos tin nos dilanti, un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. Ey, awe nos tin like and share. Kuminsá like and share awe brother. Kuminsá like and share pasobra awe nos tin premio. Mi brother chikito kinan a laga dos kaha di serbes Balashi pa kada un hende ta bay gana un. Cups di 24 ora, ticket di loto, mini mega plus y loto 5 pa mañan, mini mega plus pa awe, kalender di loto tambe, nechi, y tambe ticketnan, dos ticket den kada envelop preto, cortesia di Seitar cu su Premio cu su actividad grandi dia 5 di januari den Renaissance Convention Center caminda cu e mihonan di e ultimo shete decadanan di musica di carnaval lo bay zona. Den Renaissance y mayoria di hendenan cu tabata cu tin exitonan aki ta na bida y nan lo tey pa canta. Ke men pesey mi ta bisa bo like and share pasobra tin hopi premio awe pa henter e pueblo di Aruba. Pero ban come un rato brother, ban come un rato, ban come paso Red Fish ta warda bo awor aki pa bo saborea un bon pisca. Esey ta na Red Fish awor aki yega nan tin mochi di champou awe hasa pa bo saborea. Bai pe. Aroneis Food Express ta den Lifen. Cuminda nan masha dushi mes brother. Bo dilanti ta. Nan ta sak'é. Bo ta pidi, nan ta pon'é pa bo. Esei ta Aroneis. Den Lifen. Djesun sinkuenta pa un kuminda. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá. Wendy's tin tin su sandwichnan tambe i nan ta drive thru i restaurant ta habrí awor aki. Pasa bishitá na Wendy's. Kowloon Restaurant, restaurant chines. Esun mas popular. Bo sa ku na Kowloon e bo tin bo fried rice, bo tin bo steak a la parrilla, bo tin nasi goreng special. Peter ta gusta come nasi goreng special tur ora. Y tambe e ta gusta come un pisca manera cu den un saus crioyo asina bo ta come no? Come coi? Eh, un pisca masha dushi mes. Hong shu mi kisa. Well, mi no sa, pero e ta manera un saus crioyo cu un filete pisca cu nan tin tambe aya na Kowloon Restaurant. Bay seca nan, bay saborea bo fried rice, bay saborea bo cod small, bo calcoa la parrilla, tur nan tin pa bo. The Grand Fish, tende nan ta habri awo. Anto nan tin dos men bishitá nan, un sòpi bo ta haya promé i bo ta kis entre dos kuminda. Subway, eat fresh, eat healthy. Bo por haye wrap, sòp òf salada. Esei ta na Subway, ku awor aki ta eat fresh, eat healthy tur kaminda rònt di nos isla. Café Marilí, kuminda krioyo, kumindanan arubiano. Nan ta warda riba bo. Marina Pirata tambe ta ei seis ora wei tardi. Bai saboreá bo five star soup ambo ku poko Pan di garlic no koe ta tremendo mi brother. Bai bo ta haya Didi einan nos amigo Didi ta warda riba bo. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Con por laga awe tin hopi placa tambe awe ta mini mega plus brother mini mega plus esei ta cu Aruba su loteria mini mega plus hombo ora bo hay un chance pone banner pa mi tene lelo tin na premio awe na loto di dia loto cinco pa djasabra 210 y Pa loke ta Mini Mega Plus 410 mil eldo awe. Asina ta wak bo kumpra bo katochi. Marichi Printing, nan ta, ey bo sa nan tin, nan ta print shirt no. Nan tin tur size, tur kolor, kantidat ku bo ke y ta print loke bo ke. Bai na Marichi Printing, nan ta warda bo. Eden Garden Coffee House ta na Piedra Plat, shoter y mei, desayuno, kofi, awo merdia, lunch na Piedra Plat, na Eden Center ta na Cerro Blanco, bo por hasi ehersisio, train etc. Tur esey ta parti di loke bo por hasi na Hardcore Fitness Center na Cerro Blanco. Bira miembro awe. Sha Wilson Moore ta tend bo glas di auto, tend glas di oficina, e tambe nan tin e seat cover, nan tin yuda, nan mes ta cambia tambe, bo ta paga nan algo segun mi, bo ta nan ta cambia pa bo. Y steering wheel cover. Y adultonan mayor, pensionado ta ya extra descuento. Cerbes Balashi ta nos cerbes nacional. Esey ta Cerbes Balashi. Cerbes Balashi ta Aruba su cerbes pa bo saborea den temporada aki di fin di aña. Lucha Towin ta tackle bo basta un rato la laboratorio su bo ke hasi bo testnan di sanger y biba salud, biba bon. Dal un test general di bo sanger ora cu aña habri pa bo sa con ta ke situacion di bo salud. Carniceria Central, carni fresco tur dia y pa temporada aki bo mes sa bo tin cu prepara bo bon cuminda pa bo yama nos bin carni pa stoba, carni pa sopi, galiña, sperrips, carni pa barbecue, tur cos nan tin pa bo. Nan tin galiña cu nan ta prepara bo bo conan pa bo tambe. Olde Molen tambe ta warda riba bo di marduga den weekend te casi seis or shet or bon comi na e truck di molen. Food Feti, Bergens, pedicure, massage, nan ta hopi druk e dianan. Si ainda bo cumpra bo paña, bay La Moderna bay cumpra bo paña nobo nobo, bo camisa cu bo dashi nechi, bo carson cu bo faha y bo sapato. Tur loke ta material pa carpinteria y hopi cos mas. Tambe verf, bo ta nomber pa adultonan mayor. Si bo ta un adulto mayor, bo ta sinti bo mes bo so, bo ke kombersá ku hende, bo ta yama un bintisinko. Den e dianan aki ta druk druk, hopi muebles bunita ta bayendo ku nan ta bendiendo masha hopi mes, masha. Nan tin tur loke bo mester pa bo pa bo bar, pa bo restaurant, pa bo kushina na kas. Nan por arma un di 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 glas pa tur tipo di bebida, pa sirbi tur tipo di bebida. Nan ta warda bo. Bai un rato, nan no ta sera merdia, pasa wintun i aña den un kamer bon friu. I pa bo drumi sosegá, algun bon sosegá den bo airco friu, i esei tapa preto, esei ta candle oil. Candle oil ta warda den tur supermercado, i ta azeta di transmission, azeta pa motornan diesel, two stroke, hydraulic oil, kenda. Premionan bon bon pagá, esei ta Big Wheel Lottery. Anto. E nan tin sorteo di diario Super Four y Super Five. Ecotec tin bo baki caba, hendenan ta contento cu e servicio cu Ecotec ta duna na e pueblo di Aruba. Ey, bo sa cu Taco Bell awor aki no, na Palm Beach tin un drive-thru no, mi ta invita bo pasa e drive-thru di Taco Bell na Palm Beach pa asina bo busca bo taco, bo chalupa, bo quesadilla. Dushi luga hombo. Taco Bell na Palm Beach tambe ta habri cu su drive-thru, bay bishita nan. Bo ta riba caminda, pasa e drive-thru di Palm Beach. Nan ta warda bo cu e chalupa, e quesadilla, e soft taco, e hard taco. Y tambe nan ta riba Sasaki cu su drive-thru y restaurant. Patras di corte na Kinikini Building tin un restaurant di Taco Bell y Santa Cruz tin un drive-thru y restaurant di Taco Bell. All to Car tambe ta ahí pa bo. All to Car ta bende bo bo auto di coriente, autonan electrico. Pasa busca bo auto na All to Car, habri aña den un auto nobo. Bin nos ta cere deal mesora pa bo y cla bo ta. Esey ta na All to Car cu ta warda riba bo. Anto tuendenan ta buscando pisca sabroso pa bo tempera. Nan tin picuda. Tambe ta un pisca pa bo tempera. Tur esey tin aya na Campeon. Bay busque brother. Bay busca bo mochi conofes, bo mochi di picuda y bo mochi di mulato pa abo pa abo por tempera. Tei nan. Pa bo tempera, pa bo temporada vakansi mi saboria un bon champou. Campeon tin mochi di champou. Nan tin mochi di pargo, fresco fresco brother. Pargo corta na mochi. Nan tin pisca cora di plato. Nan tin filete di pisca pa bo. Nan tin dorao, mahi mahi. So, un saco di wanste cu cabes pa bo bay cu ne traha bo sopi. Y di mes mainta bo ta haya bo pastechi, bo croque hamanek, juice, malta, refresco. Tur esey tin aya na Campeon Self Serve. Y e siboyo pica tempera di mes. Bo tin cu saborie tambe. Bo ta cumpra bo boter di pica, siboyo pica tempera. Pascal, e, e, hermano, m'a manda un poco barilla y sushi ey. Sí, e barilla y sushi, bo, poco dia no sa pas'é caba, pero ami no sa ken ta esun responsabel. So, poco dia mi a bisa hendenan, si mi no ta hera di Selimar, nan di cu mi ta DOW ta handle cu ey. Check cu DOW. Awor DOW a bisa mi, no ta nan. Awor e ora ta bon, no? E ora lag'é asina. Lag'é yena. Biento fuerte ta habri e tapa, e e bari no ta sera pasobra e ta pata pa di sushi y poco poco bo ta mira con e sushinan ta keda supla bay den lama. Varios bari na Eagle, dilanti Bushiri. Ken cu pasa? Bo sa riba cuminda di Bushiri, riba caminda di L. G. Smith Boulevard? Caminda ta Bushiri Hotel? Bo pasa eynan wak e barinan. Djis wak e barinan con yen nan ta. Prome cu prome cu Bushiri Hotel? Bo ta pasa y bo ta wak. Pero ora bai un chance man. Ok bon. Anto e e barinan ta yen di sushi. Sushinan ta supla bai abou. Sushi benta ban di bari. Mi ki men, ta kiko esaki ta? E ta manda un republica di banana cu niun bari sushi. Nos a pone, nos a haci show, nos a pone den koran, nos a pone den riba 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 den noticia. Tur caminda nos a pone. Pero awor cu e bari ta yen. Mi ta kere prome siman a kohe. Esaki ta bani eagle. Wak oke. Bo ta keda normal. Wak un borchi di yen kona di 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 segun mi di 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 ata ota ota ofisina di turismo ku ta promove konan. Anto bani dje un bari. Anto e bou pata pati sushi na banda. Bari ta yen. Ken bo sa wara bin kohe? Mi mama ta puntra no. Anto asina tin mas e banda. Sigui wak tin mas video. Esaki ta un otro mas. Tambe na Eagle Beach. Pata pati sushi tambe. Y aparte di esey, esaki ta dos cu mi a graba, pasobra tin mas. Pero tin otro tambe, esaki, si, esaki ta na Eagle, dilanti dilanti Coco, eh, Coco Loco. Wak oki, mahos, mahos, shownan. Awe inda nan tey. Bo bay awoki banda di Bushiri Hotel, manera mi a bisa bo, esaki ta banda di Bushiri Hotel. Bo ta keda normal, e sushinan ta bay te pa bao ya. E hendenan ta haci bon di bende sushi den bari. Awo. Selimar mester pequeno. Pero nan ta bisa mi, no ta Selimar, e baril di Selimar, pero ora mi a mand'é pa Selimar, nan di ku mi, no, no ta nos trabou. Awo ta ken anto? Ah, mi no sa. Nan di ku mi, no, DOW, check ku DOW. Pero DOW ta piki sushi? Ah, mi no sa. Ami sa. Mi no ta komand'é mas. E baki ta di Selimar. Dus, e no ta make sense ku Selimar ta pone un baki pa DOW pasa pikié pa bai tira e unda. Tin un kenken de kablinan ta bon pa Minister Dangui Oduber pone atencion na e asunto aki paso segun mi ta Minister Oduber a zorg pa tin varios sushi riba e area e koridor turistico. Bon idea, bon plan pa mantene nos isla limpi. Paso e barina ta hopi chikito. Pero e pone un bari mester pikia tambe. Ta tin un bon servicio di rumannan Brown. Sigur no. Tur dia nan ta pikia sushi. Awor nan disidi nan ta pone barinan mas grandi. Mas grandi, Selimar etc. Fine. Òf yama rumannan Brown, bisa nan tuma e trabou over bèk, anto usa e barinan di Selimar. Kon ta? Hopi tempu. Paso ta masha tempu. Check den freezer pa mi. Hopi aña e rumannan Brown ta tin e trabou ei, e proyekto ei di ta pone propaganda riba e bari sushi, anto Ta kubri gastu. Ta kubri gastu pa tene lugar limpi, diferente parti strategico riba nos isla. Tur dia nan tabata pasa. Nan mester pasa den pick up, piki tur e saki sushinan. Pone sako nobo. Pone sako nobo, etcetera. Pero awor ta si nan a stop of a kita trabou fe nan, a bai ta pone un bari di Selimar, pero Selimar ta bisa unda nan. Por ta kon nan por tin un bari di Selimar? Selimar mester a duna e bari no. Ke men e koki tin ka den un otro of gobierno bai duna un job ki un otro hende y e otro hende disidi tuma liber. Paso e ta pasa buska e ta pasa piki e barinan ke men e ori e hermano bo ta Si si. Api ku Anto e ori bo tin ku bo tin ku tene kuenta ku pone e barito un kos pero pasa pikiete otro. Y esey ta lo cual ta sucediendo n'e momentonan aki. Noticia cu a hala mas atencion awe durante ora di mainta ta e decision di Corte Comun di Husticia di Aruba, Corsou y Sint Maarten y islanan bes cu parehanan di mesun sexo por casa cu otro na Aruba y Corsou y e por keda na vigor. Nos por casa cu otro? Awor nos por casa. Esaki ta loke cu e abogado general, AG, Snijders a konsehá Korte Supremo den su konklushonnan entregá den e kaso di kasashon ku Aruba i Kòrsou a entregá. Awor e desishon di kasashon ta poní pa tuma lugar den luna di mei di aña binti 24. Ta papia di dos kaso, un kontra pais Aruba i otro kontra pais Kòrsou. Den ámbos kaso, den ámbos kaso e gruponan di interes i un pareha di mesun sekso ta pidi pa hues habri e posibilidat pa parehanan di mesun sekso por kasa ku otro. E teksto di Kódigo Sivil di tantu Aruba komo Kòrsou ta bisa ku awor aki e matrimonio ta posibel solamente entre un hende hòmber i un hende muhé. Den esaki den esaki e dos islanan aki ta diferensiá ku Hulanda, unda e Kódigo Sivil desde aña 2001 ta menshoná ku e matrimonio ta habrí pa parehanan di mesun sekso. Si bo kier lesa e relato kompleto nos ta invitá bo mañan bo lesa e edishon di e korant Trempan ku mañan Trempan 5 or di marduga caba ta riba mercado. Esaki ta loke ta busca? Esaki ta, bo sa, ta bon pa splica, no tin un sentencia, no, cor bon, esaki no ta sentencia. Den caso di casacion, Aruba, dus gobierno di Aruba, Evelyn Wever-Croes hunto cu Ursula Arends, e coalicion, pasobra tin biaha e partido Raiz ta hunga dubbel spel. E ta marcha cu e homosexual, e gruponan pro LGBTQ, El a marcha cu nan, tur parlamentario ta presente dilanti di GSP Place, bo ta corda? Pero ta bo gobierno a apela, bo gobierno unda abo tin dos miembro di ministerraad a apela, bo gobierno caminda bo tin dos miembro di parlamento, bo mester a lanta lanta riba bisa no, Partido Raiz no ta vota voor, e koki no tin unanimidad di ministerraad, pero bosnan a vota voor, hunto cu mep. Dus mep ku rais, meskos ku nos amigo Gilmar Pik Pisas na Kòrsou, a apelá e desishon di korte. Dus akinan e pareha di mesun sekso a gana nan kaso, a apelá, nan a bolbe gana, un ta basta. E ora ei gobièrnu bai den kasashon. Awor ora bai den kasashon e ta un proseso. Algun siman pasá. Check e background music pa mi, pasobra mi bisa ta hopi haltu. Bah'é, bah'é. Algun siman pasá a tuma lugar un tratamentu di e kaso na na Den Haag, anto e ori nos ta kòrda ku mi mes a ta presente pafó pa kubri e dia aki, abogadonan a presentá, ta tin un pareha di mesun sekso, un señora, un pareha señora di Kòrsou ku a hiba un disertashon den korte, si reporta. Hiba un disertashon den korte di na Den Haag, Hoge Raad. Nan a papia, nan a yora asta na dado momento. E no tin un sentensia. Hues a skucha, huesnan, segun mi ta sinku hues a trata e kaso. Anto e ora e abogado general, e AG, tin ku duna korte un konseho. Anto na final huesnan lo disidí riba e konseho. Ku korte ta bai kontra e konseho, na hulandes nan ta bisa lijkt me sterk, en ta sosodé hopi. No ku ta imposibel. A yegi pasa ku AG ta duna un advis, un kasatsie advis, pero korte ta wak e kos diferente. Por pasa. Pero mayoria bes korte ta bai di akuerdo òf ta sigui e konseho di e advokat general, e abogado general. Den e kaso spesífiko aki awe e abogado general a konsehá Korte di Kasashon pa mantené e e desishon di Korte di. Aruba ku Kòrsou, desishon di Korte Komun pa pa lag'é staat vast, dus lag'é keda na vigente, no no bai kontra dje. Lokual ku Evelyn Wever Croes i Pik Pisas ta buskando ta pa Korte na Hulanda manda e kaso bèk òf kaduk òf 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 eliminá e sentensia di e Korte di Aruba Kòrsou. Abogado general na Hulanda bisa nò, no mester, e ta nan e ta hei masha bon. Dus esaki lo por bira un sla, e por bira un sla duro pa partido mep i partido Raiz ku ta e dos partidonan na Aruba ku a bai kontra òf ta purbando pa bai kontra e desishon di korte. E ta un e ta un opshon, kòrda bon, no ta tur hende na Aruba ta na fabor di matrimonio di mesmo sekso. Mester bisa bo esei tambe. Tin grupo ku ta pro, tin grupo ku ta kontra, pero tambe tin un grupo ku ta bisa bo sa kiko, mi no ta mai. No ta mi asuntu. Si nan ke kasa, laga nan kasa. Entonces tin tres grupo spesífiko i mi ta imaginá ku pa gobièrnu e e por ta difísil tin biaha pasobra bo tin ku bai para ku un di e gruponan òf para para pro, para kontra. Pero bo tin ku tuma un desishon. I aki e partido mep i partido Raiz a disidí di bai kontra e komunidat LGBTQ, bai kontra pasobra bo a apelá. Anto riba bai kontra. Bo por bisa mi, no, mi a apelá pero mi ta mi ta kana den manifestashon pro LGBTQ. E ora bo ta falso. E ora bo ta falso. Bo tin dos kara, ruman. Bo tin ku hasi loke bo ta bisa i bo tin ku bisa loke bo ta hasi. Pero si no, en ta make sense. Un rato bo ta pro, un rato bo ta con. Bo ke keda bon cu Dios y cu diablo. En ta bay. En ta bay. Politica y di raiz, specificamente, integridad ta zoek. Masha tempo caba. Nan a priminti un cos, pero ta haci completamente diferente. Mep, papia su malo, papia su bon, mep a sali bisa nos ta contra. Evelyn Wever-Croes. Den partido mep tin hende cu ta pro. Pero Como cabes di gobierno e ta sali bisa cu e ta contra. Awor por ta bo ta bisa no, bo no ta di acuerdo cune pero e tin un opinion y esey e ta. Bon of malo pero e tin un opinion. Partido Raiz no. Partido Raiz ta bisa pafo cu nan ta pro LGBTQ pero nan a bay den minister pa bay contra. Pa pa apela e caso na Hulanda. Anto e ora bo tin dos cara. E ora bo tin dos kara. Pero laga nos mira kon esaki ta bai desemboká. E notisia awe ta ku AG, e advokaat general na Hulanda, ta konsehá korte korte di kasashon, e kasasierechter, nan ta konseh'é pa laga e sentensia manera ke ta. No mishi kuné. Na mei tin un desishon final. Pero papiando di integridat, shownan, papiando di integridat, papiando di rais. Nos a bisa bo, nos tin ku e bisa bo to. Ayer nos ku a pasa nos bai. Pero brother, den rais nan tin un ruman dje un parlamentario trahando ku nan den parlamento. Fractiemedewerker. Poko dia nos a cuestiona, minister di no, nos a bisa cu el a bia pasa e ta cera pasobra e e cuen di fraude etcetera etcetera. Minister mes a bisa, ora mi a puntr'e di cu mi no, pero el a sali. E no tin prueba kontra dje, e no tin nada kontra dje. El a bai sera por nada yor. El a bai te kia. Masha nèchi. Ta problema. Nos ta respetá, nos ta pas'é. Oké, bon. El a bai te kia, pasobra tin hende ku ta sintá na mes nan ku dominó kuné. El a un dominó den kia. Den kia, ke mester. Ta sera te kia el a bai. Te den sèl nan horka su dòbel seis p'e. Oké. Awor ta bon, oké ta bon. Nan a defendé, bon gai i tur ko. Wèl, ruman. Ora bon no, minister bisa ku nuebe hende a solisitá. Pa bira fractie mi deba. Por ta bon pa mi splika esaki no. Avp ta skohe un fractie mede un fractie medewerker ta un coordinador den parlamento. E por ta un hurista, e por ta un hende ku sa di politica, un e por ta un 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 hende pa skibi press release pa bo, yuda bo. Ora hende bin bishita parlamentario e ta papia ku nan prome, atende publico. Anto mas asiento bo tin den Staten, mas plaka bo ta haña di Parlamento pa bo fractie, pa bo usa pa paga fractiemedewerker. Ke men avp por ehempel ta tin of tin Harald Faro y segun mi nan tin mucho homber Wendrick Cecilia tambe. Wendrick si, Wendrick. Ta traha como fractiemedewerker. E ta politico pero e ta hurista, ta kabando skol etcetera. Anto bo ta wak e ta aspira, e ta bay bira parlamentario kalke dia si Dios kier. E ta minister mes. Anto mep tin tabatin of tin Romeo Thijssen, ruman di Adi Thijssen. Ta si tin, hopi tempu sin mir'é, pero e tabata. Otro hende tin un, segun mi. Ah, por ta mep a cambi'é, pero mep cu avp. Segun mi tin mucho muhe, bo sa. Mep cu avp. Tradicionalmente ta tuma hende di confiansa. Miguel Mansur tambe ta tin un persona, mas tambe mi ta supone, mi no ta sigur, pero Partido Raiz a bin cu un novum, un co cu nunca mi a mak mee den 30 aña cu mi ta traha. Pero ora bo scucha e storia, padre. E novum ta cu Raiz a pone un aviso. Nan a pone un aviso riba Facebook of den corant caminda ta bisa nos ta buscando fractie medewerker ke men solicita. Bo por ta avp, bo por ta mep, bo por ta mas, bo por ta Accion 21, bo por ta ki partido pero bo por solicita pa traha cu Raiz. Conclusion ta ke ta un formalidad ta trata paso. Eynan caba ora mi wak e aviso mi a bisa pero Ursi ki ta ki bo ta bezig cune? Ta mane mañan 24 ora mester bay corte cu un hende of cu un partido of cu un compania anto nos ta saca un aviso bisa nos ta buscando un abogado. En ta bai, bo mester bai na un abogado di bo konfiansa. Awel, meskos un fractiemedewerker ta un trabou di konfiansa. Bo no por pone un aviso paso ata dòina ei man mi solisitá bo tum'é. Kasá di Mike? El solisitá. Bo a bis'é tòg? El solisitá. Bo tum'é. I kibe unda bo ta hinka den bo kabes? Pero e momento di kaba nos a sinti tin un kos no ta kuadra. Oke, laga Spit sigui konta bo ke pasó. Kiko a sosodé? Nuebe hende solisitá. Minister bisa mi pasobra puntr'é. Pasobra ora su puntr'é, e gai aki tabata será. E di no, nuebe hende solisitá, nos a papia ku. Dos. Dos, despues tur dos a bisa e nan no tin garan, nan no tin garantia di trabou. Den sentido ku ora ku e partido bai òf si mañan se keda òf e bai, si e keda, bo trabou ta keda. Pero si e partido bai òf e pèrdè elekshon, e no ta den parlamento mas, e ora nifiká ku bo tambe a pèrdè bo trabou. Anto esei tabata e miedu segun e minister di e dos hendenan ku a pasa e proseso di di kombersashon, reunion di kombersashon pa asina nan por nan a solisitá, nan a aserká e dosnan ei i tur dos a bisa aparentemente ku nan no tin garantia di trabou. Òf por ta nan mes spanta nan bisa nan ei tene ki ora nos bai kas bos tambe ta si un dia nos bai kas bo bos tambe ta bai. Bon fine. Awor e ora ei foi ku parachute so awor awor ki den parlamento Raiz ta kòrda bon parti Raiz ta un partido ta un partido ku íntegro ku e traha ku integridat anteor nan a bai buska E ruman di Misha pa bin traha. E ruman di Misha. Anto e nan ta bisa mi ku e den tin hende ku konosé pasobra nan ta bisa ku nunka no wak su kara den. Mi sa si ta bèrdat, pero ami tampoko mi sa. Mi tin koleganan ta bai den tambe, nan sa wak e. Parlamentarionan bisa mi nan sa wak e den nan. Ke mi no sa unda ta trahando, por ta un spookambtenaar. Anto e ora ei nan a duna e trabou. E ora a resultado sa bisa e hendenan sa bisa nos pero speed e gai ke tabata será. Anto dor ku dor ku e e rais ta un partido ku ta para pa integridat anto e ora nos di bon ta kon esaki ta awo. Ok e ora ei nos a kuestioná e minister bisa no pero nan ta tin prueba kontra dje ke mende e ora nan a e tin nada kontra dje e ta un bon e ta un pan di Dios. Ok bon. No será por nada. No bai será por nada. Awo, awo e ta bin. E gai aki tabata den opleiding di cuerpo policial na Academia Watty Vos den Fort Heuvelstraat. E gai tabata den scol di polis. E meun gai ki Romain Misha aki, cu awo aki ta traha pa Raiz. Raiz. Consehero di Raiz. Ora ku Pero nos a e no ta friends and family, no? E no ta friends and family. Ora ku nan a bisa nos ku ora ku nan a skucha nos ta bisa ku minister gai di ku ta bon e ta ko, nan a bisa nos speed boso bai check dikon nan a kite for di opleiding di polis. Ante ora mi di, awor nos ta bai hasi un investigashon no. Nos a bai investiga, nos a drenta, nos a hole, etcetera. Ruman. A resulta ke gai aki tabata den opleiding, pero e ta sik. E no ta bon. Awor, Ursel, habi bo orea pasobra mi sa si aña ta habi kuné ke ta na trabou. Obviamente bo antecedente onderzoek den Raiz no ta sirbi. No ta sirbi, mi ruman. Pasobra bo no a bai check ken e ruman di Misha ei ku bo a tuma ta. E gai aki tabata bai den klas. Na skol pa polis, no? Den klas, no? Polis di bira. Polis di bira. E ta den klas anto Shon ta habri kason. Baha zipper. Baha zipper, saka su pimpilinchi, anto showe den klas. Pa e mucha muhénan mira. Pa e mucha muhénan mira. Bo ta komprendé? Anto ten'é afó tambe, anto tap'é ku e pèchi di polis tambe. Tap'é ku e pèchi di polis. So tempu e polis ta bisti un otro pèchi, no? Paskel? Awor ke bo ta dal un pèchi di di bo mesa, klèp patras. Pero tempu ayá ta un e pèchi ta un manera bo bistié. Juist. Por ta bo tambe bistié tempu ayá bo tata bin kuné kaba. Leu leu bo ta bistié, to? Si, si. Ta un politie en dief. Politie en dief. Awel e hòmber ki tabata saka su pimpilinchi anto ta showe den klas. Anteora ei nan a keh'é. E dia ei mes, segun e por a komprondé, segun e por a bisa nos, Kinder en Zedenpolitie a bin te pariba i nan a detené, si mi no ta herá, o bai kuné for di e for di weme? For di opleiding. Ke men na polis a bai Opleiding di polis, skol pa polis, detené un un aspirant bo ta yam'é, pasobra e ta studiando, un un leerling, un alumno di e skol pa polis. Detené den klas, kinder, jeugd en zedenpolitie, JZP, detené Raymond den klas, bai kuné. I konsekuentemente nan a kit'é for e skol pa polis. Nan a oblig'é bai tuma retiro. E mester a bai. I despues a detené atrobe na aña binti binti un den un kaso di fraude ku credit card, ku baina, ku negoshi, ku ku skimming, ku hòrtament di turista. Ora mi bisa bo ku el a bai kia, esei ke men ku el a keda mas ku dies dia será. El a keda mas ku dies dia na wara. Bo ta, na e sistema ta, bo ta keda dies dia na wara di polis, despues di dies dia bo ta bai kia. I el a keda basta tempu será den kia, te ku el a bira dominó partner di poko poko preso di e tempu ei. Anto bo ta bisa nos, no, e hasi nada. Un tin nada kontra dje. Ba chèk. Pidié su papel di bon kondukta no. Pero e bis'é bin ku esun di skol pa polis tambe. Paso e ora bo ta mira ku Rais ta papia un kos pero di integridat nan no tin nada ruman. Mi por dabo dos luga Ursel ku bo por bai cheke. Bo ta bai na opleiding di pariba ya, nan mester tin su record einan. Mester! I bo ta bai tambe kisas na, pasobra si el a kobra via gobièrnu, mi ta kere na DRH tambe nan mester tin su record, Pascal. Sí, Ah? sí. Sí, nan mester tine. Ke men dos lugá bo por bai pa chèke un yamada. Bo ta minister, bo tin bo, bo tin bo chief of staff, e por lanta telefòn bisa ami ta chief of staff di minister Ursel Arends. Pasobra ora e kohe telefòn, nan ta kohe, Hallo, opleiding Kuerpo Polisial di Aruba. Ante ora ei bo ta puntra nan. Puntra pa Eddie Racha, e ta hefe segun. E ta e ta nan ainda? Eddie si. Si si. Segun mi ta e ta hefe un. Paso e señora Bars a bai traha ku su kasá pa bou. Of bo ta bai na Sero Pelá, Boroncana, bo ta hay un amigu di nos ke tempu ei mi ta kere e tabata hefe di Kinder en Zedenpolitie, un amigu di nos, e ta gosando di su penshun. Segun mi ta Boroncana, Sero Pelá i banda e ta biba. Ta ken esei Lake? Aha. Bo ta pasa e banda bebe un kofi den kampañanan, bo ta bis'é, Amigu, abo tabata hefe di KZP. Den bo, bo ta kòrda e kos aki? Puntr'é. Puntr'é, por ta e bo bisa bo. E lo por bisa bo. Anto e ora bo ta ya sa. Ke men e ora ei, mi amigu Ursel, mi sa ku bo ta skucha nos tur dia, mi ta kontento tambe ku bo ta skucha nos i bo ta reakshoná tambe ora tin ko, pero bo tin un huiswerk mas pa hasi. Ya ku bo a bisa, bo defendé bia pasá ku e no a hasi nada i ku el a sali ileso di loke ta e e kaso aki, anteori mi kier a bisa bo ku tin un ko mas riba e kapstok. Anteori bo tin ku bai chèk e orato, ora bo haña chèns pa e riba e asuntu ku a pas'é den opleiding di kuerpo polisial. Den opleiding di kuerpo polisial unda ku el a el a kon ta bisa? El a bin ku e. El a saka un klòp. El a saka un koi, el a saka un koi. El a saka klòp den kas. El a saka un koi den karson, show e rònt pa e galiñanan, tap'é ku pèch polis, keda sak'é, mustra nan. Ate, awor maginá bo, no? Maginá bo ku un hende asina ei, ku a hasi e kos ei, ku no ta íntegro, polis a kit'é for di skol, kore kuné. Awe ta coordinador di Parlamento di Aruba. En ta bai tòg. Anto Raiz ta bin bisa bo ku nan ta e partido di mas íntegro di mundu? Come on! Come on, Ursel. Kuantu prueba mas bo mester pa bo mes realisá ku boso no ta íntegro? Fe momento pa tuma bo mes un ruman. Einan ta fout kaba. Einan ta fout. Bo no por tuma bo ruman den Staten pasobra e ta friends and family. Awor si bo ruman a studia politikoloog, e ta hurista, e tin tur su papelnan, bo ta bisa ya, e por yuda ruman pero e ta profeshonal. Pero esaki ta un ex convicto, tabata será den prizon, nan a kit'é for skol pa polis. I el hasi ku e foi sla. Ke men hasi ku e foi sla e no ta un voorbeeldfunctie p'e por okupá un funshon asina ei den e órgano di mas haltu di nos pais, Parlamento. Awor despues Parlamento puntra dikon nan tin mal nòmber, pasobra boso tin hende sek ta kanda den. Pero aparentemente den e gobernashon ei e ta posibel si, pasobra asta e gai ku a drumi ku muchu mas di diesun aña anto bai será awor sentensiá ta hefe seguridat. Den bestuurskantoor. Den bestuurskantoor ta. Paso e ta un di e kantantenan di Ho! Alegria, alegria! Grupo di Betty. Ah! Ke men. Ta famia, ke men e ora outomátikamente e ta bai cosa, ke men bo tin un bista mas o ménos kon e situashon ta ku e asuntu aki. Nos a sigui e kaso aki di serka, mira kiko ta bai bin afó, pero en todo kaso esei ta e situashon. E ta koña mi Johan trobe e Raymond ei e e e e nan a manda mi kinan, e tin email tur kon, e tin email di parlamento kompleto. I i trein i trein ta kore duru duru. Ta men e minister a firma pa laga ocho preso liber pa nan bai sosegá na kas relashoná ku dien di fiesta. Ke men sinku ayera i tres awe. Men nan ta bai habri Pasku na kas serka famia. Ocho preso. Nan laga nan liber en konekshon ku dien di fiesta. Ok. Trein a Awor pasa. mi no sa, mi no sa, mi no sa kiko ta nan, pakiko nan ta sintando kastigu. Pasa ku atrako, un a bisa mi un ta atrako, ya mi wak nan a kabi manda mi tambe, nan ta sera pa E atraco y bendemento di droga. Ocho hende Rocochon a manda casa. Ocho preso cu no a caba di sinta nan sentencia ainda, Rocochon a firma pa nan bay pasa Pascu na casa. Laga nan bay. Ocho. Entre nan atraco y bendemento di droga. Ey ta maneho di husticia no. Anto den e caso di Paul Croes tres hende ta sentencia, un so a bay cera. Dos ta cana rond ainda free like a bird. Anto bo ta bisa mi ku bo maneho ta íntegro? Mi ke men ku si tin kuen di hende haña sentensia, nan mester bai será, sera nan! Pero bon bo sera Petra ki bon ta sera Speed. Anto nos a haña meun sentensia meun dia. Algu no ta klòp tòg? E no ta klòp. Asina ta sistema. Ke men bo tin un ministro di hustisia, pero ku defakto ta manehando in hasiendo kos di inhustisia ku hende. Pasobra su maneho ta flip flop. Pero esei nos ta sa ku di pasa. Paso e tin record ei caba y awoki e ta de facto ehecutando loke cu nos ta sa ke di haci pero tin bia con lo mester pasa bo pa asina bo bo comprende ta con e cos ta hinca den otro. Esei ta e situacion na kia. Nos a bisa bo caba e situacion den parlamento cu Raiz ya bo tin un bista caba di kico ta pasando. E siman cu ta binki nos ta bay follow up riba e asunto aki di e mucha homber aki fam Raymond cu ta traha den parlamento pa Raiz y nos a puntra Ursula Arends si e tabata sa. So ora nos a bis'é, pero e gai ta será, e di no, pero no ta tin nada riba dje, bai será por nada. Straño, no? Awor nos tin un otro kos pa bo. Bai puntra nan na skol pa polis dikon e no bira polis. Chèk ku nan. Anto si bo ta kere ori ku ta ku ta okey ku Raiz ta hire un hende asina i pone traha den parlamento di Aruba. Ke Misha ta skol tu kos pa bo, papa? Ke mi abo ta hinka man den kandela pa Misha, pero Misha pasaba un seis por nuebe aki, Ursel. Sigur sigur, el a duna un bon palabra siendo cu como ruman e ta sa bon bon kico ta bezig cune. Kico su ruman haci? Kico su ruman haci. E bai trapa otro caminda. P'esei e push'é den parlamento. Pa pueblo pag'é. Imagina bo. Pasobra e placa di parlamento di pueblo ta. Un ta placa ta cu sali fe saco di e ministernan. Y nos, y, y, y masha poco ta yega trabou. Poco dia cu nos a cuestion'é, aparentemente el a core yega. Pero e ta cobra si. Pa bo sa. Cobra tur luna. Ya el a cobra december caba. Entretanto bira un or di merdia. Un or di merdia. Ey, like and share ruman. Like and share pasobra nos tin premio. Mira e premionan aki ruman. Dos caha di cerbes Balashi, calender di loto, ticket di loto cinco pa mañan, mini mega plus pa awe. Nos tin tambe e cups di trempan cu binticuatro ora, caha di cerbes Balashi, tapa cora y e envelop pretonan aki. Tin dos ticket den cada uno. P'e fiesta grandi cu ta bay ta sold out. ku Seitar ta prepará ku e mihónan, mihó kantikanan di e 70 aña di músika di Aruba su 70 aña di karnaval. Ke men prepará bo, abo tin ku bai gana premio pa dia sinku bo bai fiesta, so ta bai ta sold out, ta bisa bo djawo kaba, so ta kinan bo ta toka tur dékada, tur dékada. Bo ta topa e dékada e esunnan generashon di último dékada, bo ta topa generashon di dékadanan atras, ke men di lugá ki ta bai ta yen yen i ta bai ta un bomba di fiesta ku ki ta bai ta ke tributo na 70 aña di Aruba su músika di karnaval. Like and share pa bo gana premio. Awe, pa bo gana premio ku no dos ganadó ta bai tin. Like and share brother riba Facebook, riba Fasbook. Dale! Pero mientras tanto, mientras ku tur hende ta kome ham, selebrá, sosegá, bebe, kome, gosa, etc. Bishitá famia, etc. Tin hende ku mester keda traha. Hopi. Un di esnan ku mester keda traha pasobra esaki ta un temporada hopi hopi alto. Aruba ta hot. Ke men hendenan den friu ta hui bin ki nan pa nan defrost. Nan pasa den kalor. Den kalor. Nan ke pasa den kalor aki na Aruba. I ora ku nan tei, biyete ta kore. Tur hende kontento. Restaurantnan rònt di a banda, banda di hotel, tur kaminda ku ta sirbi turista ta kontento. Taksistanan ta kontento dunando un servisio na e komunidat. Ke men kos ta lora. Tur yatenan ta sali ku turista. Botonan, zeilboot, tur kos ta yen. Hende ta gosando. Hende ta komiendo. High season. Ok? Awor, tin un tarifa ku nos amigunan taksista ta kobra. Aparentemente nan tin un MB, ke men un dekreto ministerial, ku ta duna nan e poder pa pa kobra. Awor DTP, Departamento di Transporte Públiko, a manda un par di empleado, ok, opdracht nan haya, no, pa bai atendé i kuminsá molostiá e taksistanan, bisando nan, pasobra segun mi nan tin un tarifa ku nan ta kobra di dia 23 na adelante, nan por kuminsá kobra te aña nobo, despues aña nobo. Nan por cobra un tarifa extra, pero akinan mi no sin Linda Orman kinan, pasobra no ami a invit'é. Pasobra mi kier tende for di dje, pasobra ta tin, el a manda un voice note pa su coleganan y el a yega cerca nos tambe. Anto mi a scucha y e koke a a preocupa mi, pasobra mi ta bisa, nan tin añas ta cobra e tarifa aki den temporada di fiesta. Awoki ta yega e personal di DTP y nan a bisa tambe cu nan ta bay tey pa bisa e turistanan cu ta tanto bo tin cu paga. Mi ke men, unda nos ta bay? Unda nos ta bai? Awor, Linda, kon kos ta? Konta nos, pasobra e koki ta trese un disgusto. Bisa, hasta, awor ki hasta por ta DTP ta bai traha overtime pa bai bisa turistanan no ta tanto bo tin ku paga. Siendo ku hende aki tin un dekreto i si bo no, nan dici no, pero el a kaduká. Aha, anto e ora? Si e kaduká e ta sigui tòg? Si bo tin un cao, ora e kaduká si no tin un nobo, e ta keda vigente. I pa bo kibra esei, bo tin ku manda un otro dekreto. Tur esei tin. Ke ben, kosnan ku nos mester por sa. Ami sa. Awor bosnan no sa. Bo sa laga hende manda bosnan bai hasi trabou nei, daña ful e Pasku di Aña Nobo di nos amigunan taksista. Pakiko? Pakiko? Pero Linda, felis merdia. Konta nos pasobra koki ta duna bo disgusto. Felis atari. Aparentemente koe hasi a kaba. Si, lo mi ta suponé. Laga mi bin bek ariba e conditions di e prijsles. Bo tin e prijsnan plus bo tin e conditionsnan. I den e conditionsnan nos e no ta algo ku nos a trahe. Nos a sinta na mesa, nos a. El deliberá i despues nos a sinta ku e minister i nos a bin ku nos puntonan dilanti pakiko nos ke tal punto, tal punto, nos ke spesifiká, nos a usa nos landsverordening, landsbesluit tambe ku nos tin derecho riba sierto kosnan. E ora ei el a el a wòrdu akordá, pero ora ku nan a pas'é pa e nòmber ku mi tin ku bai menshoné bèk, Tito Thiel, El a suppose di entrega, bo ta, si bo ta kòrda 2018 nos nos a negoshá pa e prijslist, paso e prijslist di 2009 a kaduká i nos a keda traha ku nele te ku 2018, ku nos a bisa despues di nuebe aña nos tin ku nos tin ku hasi e oumento. E ora ei nos a sinta, nos a deliberá ku e minister Romero, ex minister Briesen i su chief of staff mi ta kere ke yama, e meneer Laclé, i nos a bai dor di e puntonan, kiko kiko ta esaki, kiko ta esaya, tur e kos, nos a agrí riba sierto e palabrashonnan ku m'a manda i ora ku nos mester a wak e prijslijst promé ku nos Sali esaki afó, meneer Tila primintí ke ta nami promé ku e minister firm'é lugá e no a hasi esei. El a ora m'a wak e prijslijst ku m'a wak ku el a hasi kambio riba e kondishonnan, e ora mi di no, but ta un falta di akuerdo, un falta di palabrashon. I ora ei nos a nos a hasi un Persconference mi ta kòrda nos ta bin afó bisa ku ey but nos nos no ta wòrdu respetá manera ku mester ta ku ta rikone anto ri ey nos mester a sinta na mesa bèk atrobe i despues nos a haña e conditionsnan ku tin awor aki vigente. Pero awor kiko ta e problema? E prijs a kambia? Ami no sa kiko ta e problema den DTP pero anos tin añas kaba trahando kuné so ami no sa pero e tur esaki a sosodé pasobra nan a duna un hupchauffeur un prijslijst I ora el a mustra nan ku si mi haña un prijs des ki anto nan a wak e nan di pero bo tin e paso bo mester e fecha ta yegando dia 23 ta yegando nan a wak nan di pero e fecha bo no tine di komo no pero ta esaki nan a duna mi e ora i mi a bira mi a banda esun ku nos tin akordá despues ku ta firma ku su fecha ku su stamp ku tur kos mi a mand'é bisa nan tene esaki ta esun ta e conditions nan pa e prijs les e ora i pa mi Problem solve. Mi ke nos tin di 2018 pa awo tur hende a traha kuné kaba. E departamento ei mester ta mester ta supos ta up to date. Dus e ora ei ayera nan ta approach mi si bo manda e papel pero Theo Kok mi ke si bo manda riba WhatsApp mi di si Theo Kok bisa ku esei no ta mi ke wel wanta Theo tin e papel ta firma. Ku bo no ta gusta un kos, fine, pero e papel ta firmá i nos a traha kuné kaba, no ta un kos ku a bin onverwacht. Nos tin di 2018 nos ta nos ta trahando kuné, ke men kiko bo ta e ku ki e di bai papia ku Teo, mi di no, mi no mester bai papia ku Teo, e papel t'ei, bo ba pèrdè bo asuntu, pero anos nos trahando kuné, pa mi anos ta traha trankil kuné. I bo ta dal bai? Nos ta dal bai, ni nada. Ni hala atras, e ta firmá pa tin tres firma riba dje. Ke bo ta bin kuestioná? Ya, i. Pasobra nan bo ta wak ku e departamento ei, añas i añas bo ta wak ku nan no ta na koriente òf up to date di lokual ta going on den transporte tampoko. Pero kiko ta nan punto ku e areglo ku minister Romero a firma bosnan a kaduká? E ta tin un fecha di. E no ta kaduká, pasobra nos a traha ku un prijslist di 2009 te ku 2018. Ke men, oke, bo ke kaduké? Nos tur ta kobra kiko nos ke anto. Ja. Bo ta buskando e kaos ei òf kiko? Nos ta respetá, nos a respetá uno di 2009 te 2018. Nos a respet'é, nos a keda traha kuné. Te ora ku esun di 2018 bini. Awor kiko DTP ta bisa ku esun di 2009 ta vigente bèk? No, nan ta bisa nan no sa nada. Nan no sa nada. Pasobra kua prijslijst, kua prijslijst nan ta hantera e ora ei? Si nan no ta han, nan tin. Pero menes primintí ku ta bai ku kiko, ku kisa ku otro, espera bai traha un estudio ku universidat, ku yen fanfaria, pa pa rèk un tiki mas. E estudio, nos a pidi dos biaha un meeting pa Bai papia over di e problematica den e den transporte, nos no a haña contesta. El a yama nos pa meeting si, pero esey tabata su agenda punt. El a bai pidi hendenan cu no ta core auto pa bai traha un un prijslist pa bosnan no. Mi no sa esey. Bo tin cu puntra hendenan cu ta biba di e koki pa nan bisa bo kico ta mi dolornan, kico ta mi prijs, kico ta mi gasto. Awor aki nos ta trahando masha bon p'ne, manera ku mi por duna voorbeeld di 2009 pa 2018 nos a traha ku e prijslist. Niun problem. Niun hende muri di hamber ni a bai atras ni nada. Nos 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 sa e flow di nos trabou, nos sa ki ora pa ta un tal kaminda mi ki ora nos mester ta otro kaminda asina ei. Nos tin e restaurants nan gecovers, nos tin e ainda nos mes ta promove pa hende bai downtown pasobra pa Trece trece e cosa bida bek den den Oranjestad. Y asi asina ey ta ke mi no ta wak si anan ya si bo no mi pone asina si un departamento di añas y añas y añas. no ta funshonando bon, bo tin un Na kambia nòmber. Kronische probleem. Na pensa si kambia nòmber ta drecha. No, e nòmber ni asina. Ni ku bo pone un korona riba dje e ta bai kambia. No, e ta fastioso. Ami ta, ami no sa, pero bo ta bin gewoon daña ful e vibe di fin di aña. No, pero e e e fout ta ku bo bo ta wak ku nan no ta tene nan mes up to date. Ke men nan ta traha pa nan ta show up pa show up pasobra Bo drommel scoot bo mester sa cu e prome acuerdo nos a pare pasobra el a meneer Thiel a kibra e palabracion cu nos ta tin na mesa y e ora di dos a e condicion di dos nos ta esun cu tin awor ki riba prijslijst. Ke men cuminsa ya ora nan ta tuma un posicion y niun hende no osea ora bo ta yega un cami un di un posicion bo ta delegeer. Tur bo takanan ku bo hasi kiko ta ko, kiko ta pending pa esun ku ta bin tuma e posishon sa kiko e ta bezig kuné. Pero aki den e departamento ei no ta tur ko ta pa zwaai den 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 laira. Niun hende no sa kiko mester hasi òf lak e hasi, niun hende no sa nan lei, niun hende no ta e papia pa papia òf ripití lokual ku un otro mas dòm ku nan ta papia. Dus asina ei nos no por sigui asina tampoko. A purba manera pa yega na Minister Arends? Papia riba e asuntu aki. Nos a nos a pidi e dos meetingnan over di e problematiek, pero nos no a hañ'é, nos no a haña kontesta. Lokual nos a bai si ku e esunnan di e presentashon di e Universiteit van Aruba, nos a papia ei den si tòg un tiki, pero eigenlijk nos mester bai mas diep, no op superflu, bo sa? Superficial, nos mester bai mas diep den e problemanan. I nos ta wardando riba esei tambe, ke men mi ta el a e. Email nan a bai, nan mes un hende nan mester a hañ'é pero nos no haña nada. I laga mi bisa ku tokante di e survey, mayoria di e preguntanan i si bo wak e survey ta nobenta i piko taxi so a yen'el di 465 pasobra mayoria ta bisa e preguntanan ta ta preguntanan personal. Ki men ki ora bo ta traha, kuantu bo ta gana, si bo ta kasá, bo ta soltero, esei no tin di ber ku, esei ta mi kosnan personal. Ki men si mi ta entregá mi entrada ta na belasting mi tin ku entreg'é, ta seka nan mi tin ku hasi esei, mi no tin ku dun'é na ningun otro hende per per bo sa mi konan privá òf personal. Dus ba pa ba hasi e survey ta nobenta taxi so y tin un par di cos cu shen pico hende so a yenele. Bo no tin un view gra bo no tin un bon view di locual bo survey ta. Mayoria no a reageer riba dje. Por ta sinku shen taxi tin to? 465 taxi plus E e segun mi O plus e B e tin un plus e plan V e tin un plan plus pa mas. E pueblo tin kua tur gobierno di 2003 pa awo tin como shete ocho kon bisa raport di transporte over di transporte problematiek di transporte kada un tin un nomber kada un tin un nomber wetenschappelijk blablabla WODC tur eseinan mi por hasta menciona den e WODC nan ta bisa stop e mas dunamento di vergunning e otro. E mobiliteitsplan ta bisa stop, no saka mas O-vergunning. Pasobra e ta hasiendo e trabounan di e otro vergunningannan i no nan ta hasiendo e trabou ku nan mester hasi. Dus bo tin tur e rapòrt nei i tòg e vergunning ta sigui subi. Den e mesun survey di universiteit e vergunning ku nan a geef uit mas ku a kibra tur rèkòrt ta esun di tur. Treshen i piko por shento el a oumentá. Esei ta un, un, como ta bisa, un beleid responsabel? No, toch? En ta, en ta refleha, refleha esei. Nan ta usa e tambe pa, pa, pa campaña, no? Pero bon. No, no pa camp, Nan ta usa e pa. Esun cu ke kere, laga nan kere, pero. No, no, nan ta usa e pa, nan ta usa e pa como un tool di campaña. Bo mesa, nan ta. Ya, pero si e hende lese, bo ta wak e 90 y pico taxi so a duna. Ya. Pero e ora ei, anyhow, e ora ei mi ta spera ku nan duna boso, laga boso traha trankil. Pasobra koke ta manera e A nos ta, a nos ta traha trankil pasobra nos tin e papel ei firmá. Bo no por bai niun kaminda ku nos. Ya. E papel ta firmá, e ta gestèmpel, manera ku bo bo por wak e, niun hende no por hasi. Ki bo ta bin bisa? Bo ta manda un mensahe Bo no kla bin raspa ku bosnan taksistanan ta bai traha ku e. Nos ta traha normal manera tur e añanan ku despues di Pero awor dos si mil nan bai diesocho. seka turistanan einan na na aeropuerto por Nan no ehèmpel. mag, nan no mag. Nos tin e, si nan hasi anto mi ta nos ta hasi un keho riba nan. Pasobra nos tin e papel firmá. Tres persona firm'é i e ta gestèmpel. Nos tin Ken fin ken dos firm'é? mil diesocho nos ta trahando kuné tambe. All of a sudden e ta molestiá bo. Imagina bo. Ta manera na laat vision un rato. Pero esei te. Hopi danki Linda y hopi forsa tambe den momentonan aki pasobra bo sa bira un gran colega. Mi ta mira cu bo e tabata hopi cerca di bo tambe Sí. den hopi proyecto cu tin di haber cu taxi. Sí. Joseph Cruz, bon Sí. amigo di nos tambe. Bo bisa e ta un di e brainstormnan di e grupo, dus e ta bai haci falta. Sigur E ta sigur. ta onverwacht tambe, dus ya esei bo ta wak cu Bida ta un liña masha fini mes, no? Rato nos Bo ta, bo, bo tambe ta hopi malo, pero mi ta kontent di wou bo ta fuerte. Mi ta boy control ainda si, dus Danki Dios. mi no ta full safe ainda. Ok, pero anyway, bo E ta ta tuma su tempo. Si, ta Pero mi tin poder di Dios ku mi, mi angel guardian, mi ta, mi no ta Padilanti bo ta bai. Padilanti mi ta sigui bai. Hopi bon. Danki. Tur kos bon. All right. Solo nos ta bai kontinuá ku mas informe den momentonan aki. Promé ku nos sigui ku otro notisianan ku nos tin pa bo den momentonan aki den Enfoke. Kòrda like and share, kòrda like and share pasobra awe nos tin premio, nos tin premio, nos tin premio na kantidat awe pa bo. Ke men zòrg pa bo tambe like and share riba Facebook, pasobra tin kasi sabes balashi, cups di trempan ku binticuatro ora, ticketnan pa e fiesta dia sinku di januari ku e tributo na e setenta aña di Aruba su musica di carnaval, tin loto, tur kos tin. Ke men djis like and share i kla bo ta. I tambe bai kampion bai buska bo mochi, bo mochi di Jampou, ey, mochi Jampou, bo mochi di Jampou. Pa bo buska tambe bo mochi di mulato pa bo temperá. Bai busk'é. Mochi di konofes, mochi di pikuda. Pikuda, konofes, mulato ta piská pa temperá. Nan a kabi haya mochi di pargo, fresko fresko. Bo ke kome pargo ku funchi, ku aros, etsetera, sous krioyo òf piki siboyo ku tin na Kampion? Bai buska bo mochi pargo. Nan tin filèt di piská. Tambe tin ke men pasa un rato na kampion awo bay buska di bo. Y Surinam Airways ta anuncia cu nan ta bulando ruta di Miami. Si, Aruba Miami. Aruba Miami. Tambe via Corsou, Paramaribo, Aruba, Corsou, Miami. Bay buska bo ticket na bo agencia di biahe preferi of tambe bay riba www punt flyslm punt com y nan ta cla, nan tin Boeing 737, bo ta un bon cuminda a bordo, wifi, maletanan ta di 25 kilo, ningun aerolinea ta na bo 25 kilo, pen ya bo sa, esey ta cu Surinam Airways y nan ta bula tres bes pa siman pa Miami. Tambe Mi kier a bisa bo ku mi kier a bisa bo ku ta bai tin klapchi pa bo tira. Esei ta ku Jumbo Fireworks ku ta bai ta kaminda dilanti Kong Hing unda tabata Bushiri Hotel pa boi dje. I tambe e ta bai ta riba kaminda di Tanki Leendert. Prome ku bo yega rotonda bo bai kaminda, einan Jumbo Fireworks ta bai ta, nan tin e pakete pa e muchanan por tira klapchi, nan tin klapchi pa adulto, nan tin flower bed, yama pa e pagara aparta di bo pasobra pagara ta bai bari pan kayente, kòrda bon ku Jumbo Fireworks su klapchinan ta kaba tur aña, tur aña e klapchinan ta kaba, 592 6372, 592 6372 ta e number di telefon. Y e tributo na Aruba su carnaval tambe ta on, esey ta cu busca bo ticket na un dje teleshopnan, ma bisa bo pasa Palm Beach busca di bo cerca Jackie Franken, e tin e ticketnan eynan na Setco na Seitar, teleshop di Seitar na Palm Beach, tambe bo ta pasa bai riba pay punt away, tambe bo por haya di bo a WhatsApp nan 566 1588 pa bo reserva bo ticket tambe pa e fiesta grandi aki. E vruchtenbrood, sí, direct for di, directamente for di Suriname. E ta bin cu un avion y e cantidad ta limita. Si bo ke come e vruchtenbrood pa e temporada di Pasco, bay na Super Do It Center y tambe na C-Mart. Of yama 592 5257. 592 5257. E azeta aki tambe bo bisa nan ta es un bon trabaho. E azeta sabroso aki y nan tin un piki papaya no cu nan, ey. Di The Impulse, masha dushi mi. Koki bo ta, ora bo ta prepara bo kuminda, bo ta basha poko den djeno. E koki ta master e ta, ruman, master e ta. Tambe, kòrda ku Fun Miles ta on ku su Fun Domino, gana un auto, Reggie Diamanta y hopi premio mas ku Fun Miles, ku Fun Domino. Corda tambe ku Dolce Express ta corda bo ku nan ta bo por crea bo mes un pasta, bo mes por traha bo cuminda, yega cerca nos, nos ta keda banda di Local Story banda na Palm Beach, anto e yama Dolce Express, prepara bo linguini, Bo pene, fettuccini, tur esei nos tin pa bo y nos ta prepar'é cu Dolce Combo, Cheesecakes Meal. Bin cerca nos na Palm Beach, bo por yama nos tambe, nos ta abri for di diesunor y mei di mainta caba, 566 35 85, 566 35 85, pa bo haci bo pedido y prepara bo mes un cos. Esei ta cu e Dolce Express. Tambe mi ker a bisa bo ku Anthony Fireworks ta pariba di Rotonde Tanki Flip. Anto nan ta bai ta habri entrante dia 27, e ta dilanti net tegenover di Dunkin Donuts, container berde. Ok, pariba di Rotonde di Tanki Flip. Number di telefon 594 41 21 pa asina bo tambe reserva bo klapchi pasa buska bo klapchi ya na Tanki Flip. Kòrda tambe riba Oxi Plus, Oxi Plus! Bai na Botica Santa Cruz bai buska bo Oxi Plus abo ku preis spesial. Si si, Santa a laga Oxi Plus ta preis spesial aya na Botica Santa Cruz. Bai buska di bo, bai buska bo Oxi Plus aya na Botica Santa Cruz. Santa warda bo. Santa tabata tei y a laga hopi cos bon di Oxi Plus pa bo. As the year comes to a close, Aruba Airport wants to celebrate the spirit of connection that defines us. We take pride in linking our community with the world, creating moments that matter. At Aruba Airport, every connection is a gift. As we say goodbye to another year, Aruba Airport extends warm wishes for a joyous holiday season and a new year filled with even more connections, adventures, and shared moments. As we exchange these presents with Santa, we celebrate the ties that bind us together and the joy that travel brings to our lives. Thank you for being a part of our journey. Aruba Airport, your gateway to happiness. Aruba! Bin celebra cu nos 70 aña di Carnaval! Seitar ta presenta A Tribute to 70 Years of Carnival Music, Carnival Music, Carnival Music, un concierto di gala cu boso no kier perde! Perde! Prepara bo mes pa biaha dor di ritmonan y melodianan di nos cancionnan di Carnaval presenta pa un big band masha grandi mes, acompañando nos local legends, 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 cu lo repasa shete decada di roadmarchnan di Aruba su Carnaval. Join nos 5 di januari den Renaissance Convention Center pa e evento historico aki. Ticketnan ta bai ta obtenibel via pay dot away pa solamente shen dollar, shen dollar, shen dollar. Pa mas informacion sigui Seitar su event page riba nos pagina social di Facebook. Ticketnan ta bai ta obtenibel tambe na tur teleshop di Seitar. Sí, mi ta usando Oxyplus di aña pasá kaba i tambe e ta mowa ku e ta na mi ánimo, energia pa mi hasi mi trabounan, lokal mi no tin promé, pues mi defensa hopi bou, e ta yuda mi den área ei i tambe ku mi múskulonan. Dor ku m'a kai aña pasá riba mi shouder links i m'a wòrdu rekomendá purba Oxyplus, ora m'a purb'é m'a repará ku mi di bia mi por kuminsá move mi brasa ariba abou. Mi ta recomenda Oxyplus y mi sé mi sa cu si el a yuda ami, el ta yuda otro hende tambe, bay pa el y bin duna bo testimonio pasobra el ta traha sigur sigur, 100%. Oxyplus na Botica Santa Cruz. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Mata di tur tipo pa paden y pafó pa alegra bo cas, negoshi y area di trabou. Na bo luga di mata na San Nicolas, Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Tur loke bo ta buscando pa bo hardin, entre otro potchi, vitamina hasta e miho guia pa bo mata bo flor y bo palo di fruta, na ordo nos tine pa bo. Pasa lihe cu henter e famia y probecha di e miho prijsnan riba mercado local. No tin otro! Aki nos tin mucho mas di loke bo ta kere. Nijhofstraat 12, San Nicolas, e location di Ultimate Landscaping. Tiro! Tiro! E tiro di fin di aña ta na Anthony Fireworks! Situá na Tanki Flip, e container berde schuins tegenover di Dunkin Donuts. Pa mas ku bintidos aña riba e merkado, ku mas ku treshen surtido di fireworks, diferente klapchi pa mucha, tas, paketenan speshal pa nos muchanan. Saki ta Anthony's Fireworks! Ku ora ki mi a bisa bo, e surtido di mas grandi na Aruba den fireworks ta Anthony's Fireworks, Tanki Flip sta warda bo. Anto kòrda buska bo pagara pa kore ke fuku di esun di mas chikito te na esun di mas grandi. Pagara di bon kalidat anto fresko! Bra bra! Ora bo risibí bo karchi di Fundamino, habri esaki, raspa pa haña bo kódigo. Ku e kódigo bo ta partisipá pa gana premionan instantáneo manera Double Fun Miles, Bonus Fun Miles, artíkulonan grátis òf deskuentonan atraktivo di e partnersnan. Subi e wèpsait funmiles.net i klik riba e banner di Fundamino. Klik riba e boton Play Now. Log in ku nòmber di usuario i tambe pasword. Kontrolá bo datosnan, email, isla, adrès di kas i number di telefòn. Despues, klik riba e boton di Verify Info. Klik riba e boton di Spin. Mei mei di e parasol. Yena e kódigo i primi riba e boton di Submit. Ku suerte lo bo gana un voucher digital. Fenomeno! Scratch, spin, match and win! As the year comes to a close, Aruba Airport wants to celebrate the spirit of connection that defines us. We take pride in linking our community with the world, creating moments that matter. At Aruba Airport, every connection is a gift. As we say goodbye to another year, Aruba Airport extends warm wishes for a joyous holiday season and a new year filled with even more connections, adventures, and shared moments. As we exchange these presents with Santa, we celebrate the ties that bind us together and the joy that travel brings to our lives. Thank you for being a part of our journey. Aruba Airport, your gateway to happiness. A bira un or mas 28 minuut. Un or mas 28 minuut. E ora exacto akinan den studionan na Awe ta, por cierto, awe ta nos ultimo edicion di Enfoke for di nos, ok, for di nos studio aki den Zoutmanstraat. Entrante djamars, djaluna no tin noticia, pasobra djaluna ta Pascu, djaranson, dia 27 tin nos siguiente edicion di noticia. I e ora nos lo ta den nos instalashon nobo. I nos ta pidi bo tambe diskulpa pasobra nos ta meimei di un mudamentu aki i p'esei nos a yama yamada ku e e e señal ta ta swak, e ta bai bin. E realidat ta ku nos ta riba un sistema di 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 un otro sistema di internet, e sistema grandi ku nos ta usa kinan a muda kaba, nos a keda usa un sistema alternativa pa eso i e ora entrante manera mi a bisa bo siman djaranson nos ta normal bek atrobe ku nos edishon di Enfoke for di nos studio nobo. A bira un ora mas bintinuebe minuut mientrastanto na Stellaris Casino. Nan ta den preparashon grandi pa entregamentu di basket pa tur esnan ku ta kliente ku ta ku ta baidó di kasino na Stellaris, na Marriott. Tur aña nan tin partimentu di basket, anto no ta kalke basket no, i nan ta un basket tremendo basket bo ta haña, mira pa bo mes. Awe tabata un dia anochi hopi special pa tur e clientenan di Stellaris Casino, caminda cu awe tur nos clientenan di tur e diferente tiernan a bin busca nan nan basket di fin di aña. Un placer, un alegria di por wak tur e hendenan ora cu nan a wak tur locual cu nan ta hayando, e wowo ta habri y bira masha hancho mes pa asina tambe nan por a sinti e gratitud cu Stellaris Asesino tin pa tur nan clientenan. Nan mester a bin cu hendenan extra pa yuda carga e basket, e cahanan di di ya bo sa, pa asina tambe nan wordo bisa esaki ta e aprecio cu Stellaris Casino tin pa tur su clientenan. Tur e tirnan a haya nan basket, tur hende a keda sumamente contento, tabata tin musica di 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 gaita, pa ser specifico catatumbo, a duna un tremendo presentacion y asina tambe tabata tin un open bar pa tur hende cu ta keda presente por a goza di un anochi caminda cu Stellaris Casino ta bisa tur hende masha danki. Danki pa tur locual cu bosonan tabata significa pa nos durante binti binti tres y sigur Stellaris Casino ta conta cu tur su hungadornan, cu tur su miembronan pa binti binti cuatro. Un bon Pasco y un prospero binti binti cuatro di parti di e famia grandi di Stellaris Casino. A bira un or mas 31 minuut, ora exacto ki nan den studio sei pues ta Ofo Escudero, el hombre sin pelo. E ta e homber cu ta percura pa e promocionnan y nan hunto cu Jazira Feliciano na Stellaris Casino. Un saludo cordial, nos yama nan tambe desea nan feliz dianan di fiesta. Un danki special na Jazira, na na señor Ben Figaroa, henter e ekipo y nan cu Anualmente pa hopi tempu ta usa bintikuater ora dot com komo un partner na momento di nan promoshonnan. Un danki speshal na henter e famia di Marriott i Stellaris Casino pa e sosten durante aña binti bintitres i klaro nos ta kla pa krusa krusa e aña aki i sperando di por sigui konta ku boso sosten den binti bintikuater tambe. Un or mas 32 minüt Minister Dangui Oduber tabatin un Rueda di prensa e siman aki na unda ku hasi anunsionan masha grandi pa loke ta bira otro aña. Mirando e situacion cu hopi turista cu ta yegando Aruba pa un of otro motibo ta tragedianan cu ta pasa riba beach, lama, tin pensa di bin porta cu un lifeguard y si si en caso esaki ta den nos ta bisa e plan TPF no por cu su fondo no por cubri e parti aki? Bon, nos tin un conhuntamente cu diferente ministerio tin un beach policy cu mester e enforcement necesario. Lifeguards a wordo discuti den pasado, e ta wordo discuti tambe actualmente. Un di e preocupacionnan cu tin pa pone lifeguards ta cu bo ta asumi como pais e responsabilidad total na e momento ey, e aansprakelijkheid ta den bo man pasobra bo tin un lifeguard presente, entonces esey nos ta evaluando. Si e ta kumbiní pais Aruba pa pone postnan di lifeguards banda di e kosta, pero e ta algu kontinuamente a wòrdu diskutí konhuntamente ku ata i tambe TPF kon nos ta mehorá i garantisá e seguridat pa nos turistanan ku ta hasi uso di tur e servisionan i fasilidatnan akuátiko ku ta wòrdu ofresí pa tur e kompanianan aki. A bira un or mas 33 minuut, manera nos a informa bo siman, e siman ki kaba den forma di exclusividad y primicia, nos amigo Edwin Jacobs, director di AZV, a aloca no un, sino dos miyon florin extra otro aña na Fundacion Respaldo. Ya caba anualmente AZV ta aporta cu diescinco miyon florin na cuido mental via Respaldo. Pa otro aña, nan ta haña diesinco plus dos, e dos miyon ki ta spesífikamente pa por atendé ku un proyekto ku Fundashon Respaldo a presentá, den kual nan ta bai dediká atenshon speshal na muchanan i hóben, muchanan i hóben ku tin problema ku salud mental i tambe ta bai bin lokual ku ta hasi hopi falta, esta un sentro di krísis, un servisio di krísis. Hendenan ku ta haña nan mes den problema òf ta sinti ku. Mundo kaba pa nan, nan ke kita nan bida, nan ke stop di biba, etc. Ta ta situacionnan di crisis di cual psicologonan cu psikiater lo sali bay na topa cu e hendenan mesora y brinda cuido y atencion urgente. Esey no tin awo. Nan ta yama polis, pero polis un ta psicoloog, polis un ta psikiater. Ke men desde awoki, danki na AZV, Esaki lo bay bira un servicio cu ta cuminsa awo mesora, manera cu nos cabi canta dande riba dia prome di januari. Claro, e decision a cay, e ta un proyecto cu respaldo bin cune, sosteni financieramente door di AZV, pero manera bo sa politicamente nan tin cu hunta yu show cune. Laga nos duna Minister Rocco Chong tiki chance p'e por gaba e proyecto cu ta Edwin Jacobs a bin cune, no ta e, pero laga e gaba. Un momento hopi importante kaminda nos ta anunsiá ampliashon di e servisionan pa loke ta trata atendé ku e parti di salud mental, spesífikamente introdukshon di un crisisdienst i un kind en jeugd vakteam. Mas oro nos lo ègt splika eksaktamente kiko esaki ta enserá, pero tòg mi kier a tuma tempu un rato pa duna un recap kon nos a hasi yega na e momento importante aki. Pasobra no ta sin mas e dos servisionan aki ta bai wòrdu introdusí. E ta asina ku pa loke ta trata e parti di salud mental, e punto di salida ta ku nos kier pa e kuido aki bira mas aksesibel i tambe perkurá pa un approach multisektoral manera nan ta bisa. I pa e motibu ei tambe a eskohé deliberadamente pa perkurá ku e parti di Atendé ku adikshon i atendé ku parti di salud mental resortá bou di Ministerio di Hustisia i Asuntunan Sosial. Pasobra mas i mas bo ta wak e importansia tambe, manera nan ta yama e social aid programsnan, pa atendé ku e parti di salud mental. Pues na binti 21, 2022 a sera un MOU ku tur e stakeholdersnan i esaki ta un paso sumamente importante pa bo por perkurá tambe pa ehekushon di proyektonan. A base di e MOU aki a introdusí e Stuurgroep GGZ i regularmente tur e diferente departamentonan aki ta reuní ku otro pa traha riba e roadmap ku nos a deseñá ku ayudo di PAHO tambe pa nos por duna atenshon na e kuido di salud mental. I tòg mi kier menshoná un rato kiko e roadmap aki ta enserá. E ta enserá sinku punto riba kual nos ta enfoká pa pèrkurá pa nos por tin un approach multisectoral, pero na mes momento tambe percura cu e cuido aki ta bira mas accesibel y tin mas inversionnan ta tuma lugar tambe. E prome ta e parti di leadership and governance, dus percura pa bo tin partnerships building y p'esey atrobe e stuurgroep GGZ asina importante caminda tur stakeholders ta bini hunto. E health service delivery caminda e punto di Aksento ta e aksesibilidat di e kuido aki. E Health Workforce sigui invertí den nos profeshonalnan i masora mi lo menshoná algun di proyekto kaba ku a wòrdu ehekutá danki na e stuurgroep GGZ. E Health Information kinan loke ta para sentral ta research, tin diferente research ongoing pa di e forma ei tambe nos por yega na data driven policy, pero tambe e parti di prevenshon ku fada tin un ròl sumamente importante pa brinda informashon riba e parti di salud mental. I introdukshon por ehèmpel di teknologianan nobo manera elektronisch patiëntendossiers. I e último building block ta e health financing. I mi ta sumamente kontento, satisfecho si bo wak e último añanan pa loke ta trata respaldo, pa loke ta trata Stichting Huntu, pero tambe pa loke ta trata e sektor soshal. Tin hopi mas fondo a wòrdu puni disponibel i esei tambe ta e motibu dikon entre otro E dos servicionan aki por wordo introduci awor aki. Uno hopi importante, y mi ta termina cu esaki pa loke ta e proyectonan pa por haci e link na introduccion di e dos servicionan awe, ta asina cu algun luna pasa nos a organisa un opleiding cu yama Omgaan met personen met onbegrepen gedrag. Un opleiding sumamente importante, Cuerpo Policial a participa, Respaldo a percura pa esaki por wordo duna. Mental Health Caribbean y Stichting Hunto. Y for di e opleiding aki, ora nos a evalua, a bin un peticion grandi, entre otro for di Cuerpo Policial, pa introduci un crisisdienst. Y na mes momento tambe a bin padilanti cu nos lo mester introduci un kind en jeugd vakteam. Y awe esaki ta bira un realidad. Dicon esaki ta asina importante? Pasobra awor aki bo ta bay tin practicamente 24 ora pa dia un team di profesionalnan disponibel pa por brinda e kuido i e kuido ambulante. I obviamente e benefisio di esaki ta ku bo ta bai tin mihó kuido i mihó trato pa e pashèntnan ku tin mester di esaki. Por ehèmpel, Cuerpo Policial no lo mester transporta un persona mas pa spoedeisende hulp y cu tur e consecuencianan cu esaki por trece cune. Awor aki nan lo wordo asisti door di un team di profesional cu ta brinda e cuido na e sitio cu e persona aki ta. E por ta na su cas, e por ta por ehempel riba caya, e por ta den e cel di polis ora e persona yega. Y esaki ta hopi importante, na prome lugar manera mi a indica, pa e miho cuido cu ta wordo brinda na e pashent, e miho trato cu ta wordo brinda, pero hopi importante tambe e ta bay percura pa mas seguridad pa e pashent, pero tambe obviamente pa e agente policial. Manera cu awor aki ta delinea no ta e pashent mes, pero ta e verwijzende instantiesnan lo por yama, un spoedeisende hulp, un cuerpo policial por ehempel, huisartsenpost, etc. A bira un or mas 40 minuut akinan den studio di Enfoke. Mientras tanto, nos ta haya e tristo noticia cu un gran, un gran persona den e mundo di drag a bay sosega. E ta biba na Corsou. Ta trata aki di Frankie Brandao. E ta un persona cu tabata, ta biba pa drag, ta tin un dje top autonan, un dje pro stocknan di careda cu semper ora cu su auto subi pista, Tur hende tabata lanta para pasobra tabata un dje karedanan pa korona e anochi ku tempu ayá tambe a kompetí kontra outonan di Aruba tambe ku ta tin su pro stock e tempu ayá Aruba tambe ta tin pro stock òf tin pro stock i el a ya su edat tambe ta poko haltu i Dios a tum'é den su reino. E mundu di drag ta di luto ku e pèrdida di Frankie Brandao. Na nos amigunan di Kòrsou hopi forsa n'e momentonan difísil aki. Tambe awe ta bai habri ofisial seis or ta bai kòrta sinta, sinkor kaba tin ambiente ta Fire and Flames. Fire and Flames ta riba Sasaki weg. E ta riba Sasaki i e ta ora bo ta pasa Taco Bell bai direkshon nòrt, direkshon Nort si, Superfood. Anteor ei bo ta haye kaminda tabata Tortuga Loco. Einan e ta situá la habri. Fire and Flames a bai tin músika awe. Músika, un ambiente, un bon músika, bon bon ambiente di músika. Nan ta bai hasi awe e apertura, ta bai kòrta sinta seis or i por di sinku or kaba e ambiente ta kuminsá na Fire and Flames ku ta bai tin su opening awe djabièrnè. Wak pa bo tei, bin gosa, bin kome dushi na Fire and Flames Barbecue Bar and Grill. Esaki ta Fire and Flames. Tambe nos ke manda un saludo pa nos amigo Chino, ex douane di Gerson. E ta te na Tennessee. E ta den sintonia. Nos amigo Chino, ex douane, douane di Gerson, ta te na Tennessee y ta volg Enfoke sin falta tur dia. Nos ke manda un saludo p'e tambe aya bounan den friu aya. Casi sigur. Tambe na altura di na altura di e parking lot dilanti parlamento nos a haya potret di un hende cu dicidi por ta e ta haciendo algun trabou y banda pero e no ta e forma corecto pa bo para un auto carga cu asina palo ta sali y bo por usa e otro foto tambe pa hende wak ok. Peligroso paso bo ta para asina y auto mester hala full, auto mester kita dje nan pa pa pasa, bo ta comprende cu bo auto, mi sa cu bo stan ta bezig e banda cu trabou mi ta kere, mi ta kere, y e ora bo ta haci tipo trabounan ey bo mester busca un otro manera pa bo para e auto no, bo por para e auto den parking lot pasobra bo sa cu e auto cu tur e palonan patras ta sali bay y e no ta un bunita. E no ta korekto, e ta e ta insigur pa bo komprondé ku ful e koki ta sa riba kaminda i bo por a par'é di dwars no. Si ta trabou tin di parlamento bo sta trahando òf tin un otro manera pa par'é outo, mi mi ta kere ku ta bo stan ta hasiendo trabou na parlamento. Pero e forma ku bo tin e palu stiwá i e forma ku bo sta par'é den parking lot no ta korekto. Djis un un koko hendenan a yama, nan a manda nos potrèt i pa kol mi mes a mir'é tambe. Pero e potretnan algun hende a mand'é pa nos i bèrdat nan tin rason. Bo sa ku e palonan ta sali hopi, bo mester a para e outo un otro manera pa evitá ku e ta stroba tráfiko i otro outo bo para otro banda. Si bo para un outo den otro parking lot, ya e ora e outo no por pasa mas pasobra e palonan ku ta sali tra'i bo pikòp ta muchu largu. Pa dande, awe, skucha mi aki, skucha mi aki pasobra mi tin informashon ki nan. E mañan. Mañan djasabra seis or, mañan djasabra seis or di atardi nan lo bai tira lot na Unoca pa e festival na Unoca, na Unoca mañan djasabra seis or pa e festival di Dande Adulto. Ok, festival di Dande Adulto, nan lo bai tira lot pa e festival di Dande Adulto na Unoca, wak pa bo tei, e ta keda den Stadionweg, correcto? Sí. Stadionweg, den Stadionweg, wak pa bo tei. Pa wak boso tei pa ora e saca min di lot, pa asina boso sa cua grupo ta bai prome, etcetera, etcetera. Pascal, nos tin informacion di Venezuela tambe, no? Nos tin informacion di Venezuela, ma nos a bisa poco di e Camara di Comercio di e ciudad Coro, di estado Falcón, akinan cerca, ta haciendo hopi intento pa busca tur manera, nan ta poniendo hopi presion pa mira si gobierno di Aruba finalmente ta bay habri e frontera aereo cu Venezuela, pa avionnan por cuminsa bula cu pasahero entre Aruba y Venezuela, specificamente nan kier pa pa Estado Falcón, Punto Fijo, Coro, etc. Nan ta mira necesidad pa nan ta bisa medicamente e lo comuni Aruba pa pa negoshi, pa vakantie, etc. Nan ta haciendo hopi forma, intento purba papia cu gobierno pa mira pa gobierno finalmente habri e frontera, pero esaki no tin un fecha ainda y no tin niun siguransa cu esaki lo tuma lugar. Pero atrobe na e Camara di Comercio na Venezuela, na Coro, nan ta druk bezig pa purbando pa por tin Rubianonan como nan clientenan. Bueno, sentimos encantado con la visita de un medio a quien consideramos un medio aliado de la isla de Aruba, como es 24 Horas y Trempan, que nos, nos han ofrecido una amplia cobertura durante el trabajo que hemos realizado desde la Cámara de Comercio de la Vela de Coro con motivo del cierre de frontera. Y ya una vez con las fronteras abiertas, bueno, seguimos nuevamente ese trabajo de hormiguita, eh, dinamizando, concientizando eh, las relaciones entre Venezuela, el Estado Falcón, la Vela de Coro y eh, las ABC. Sabemos que son unas relaciones históricas, son 388 años, eh, no solamente relaciones comerciales, sino también turísticas y culturales. Y bueno, ese es el trabajo que vamos a seguir continuando haciendo en los meses por venir, eh, afianzando esa relación entre Falcón, Venezuela y las ABC. Eh, ya ven, como saben, el balance ya se han exportado a través del puerto de Muaco, acá en la Vela de Coro, hacia la isla de Curazao y la isla de Aruba, aproximadamente unas 2.370 toneladas, únicamente por el puerto de la Vela de Coro. No estoy incluyendo allí el puerto de Guaranao y el puerto de Tucacas, que también exportan hacia las ABC. Y bueno, poco a poco vamos dinamizando y potencializando esa, esa economía. Sabemos que bueno, Venezuela es el país más cercano al reino de los Países Bajos, estamos escasamente 50 millas náuticas del reino. Y bueno, para eso nosotros hemos propuesto la constitución y creación de la Holland House Venezuela. Esta es una organización creada por la Netherlands International Business que eh, existe, eh, paradójicamente existe en Panamá, Costa Rica, México, Chile, Colombia y no existe en Venezuela, siendo Venezuela el país que tiene mayor relaciones históricas con Aruba, Curazao y Bonaire. Por lo tanto, bueno, eh, llamado es ese a nuestros colegas con los que tenemos también comunicación eh, bastante óptima de la isla de Aruba, con la Cámara de Comercio de Aruba, con la Asociación de Industriales de la isla de Aruba, con la Cámara de Comercio de Curazao, que potencialicemos esas relaciones a través de la creación de la Holland House Venezuela. Por cierto, mester menciona cu dia 28 di december, otro siman, tambe tin un fiesta, mi ta corda cu yam'e, e Locos de la Vela. Locos de la Vela, nos ta invita pa nos bay cubrie, pero despues mi kesa tin tin basta dificultad pa yega Venezuela pa e asunto di airlift. Bo bay Corsou, di Corsou bo tin cu coge avion pa bo bay Venezuela, of bo tin cu bay via Santo Domingo of via Colombia of via Panama y berdad e ta un reto pa por yega Venezuela y e ta sali hopi placa tambe. Dus e ora esey no a sigui, pero dia 28 tin un fiesta manera un tipo di carnaval anto entre Pasco y Aña Nobo na La Vela de Coro. Hablar de la manifestación Locos de la Vela es hablar de una manifestación centenaria de muchísimos años de tradición, de arraigo popular, de gentilicio y de- sobre todo de mucho arraigo, de mucha manifestación, de mucho colorido. Hablar de reencuentros familiares, eso es la fiesta de los Locos de la Vela. Una fiesta de los Locos de la Vela que se celebra cada 27 y 28 de diciembre en nuestro puerto real de la Vela de Coro, un puerto simbólico, histórico, donde Miranda hace más de 200 años trajo la bandera a nuestro, a nuestro pabellón patrio y aquí en la Vela de Coro, cuna de la bandera, celebramos esta gran fiesta, una fiesta centenaria como es la fiesta de los Locos de la Vela. Locos de la Vela para las Islas ABC significa confraternidad, amistad, trabajo, respeto, humildad, porque eso hemos hecho en los pocos, en estos años de intercambio cultural, específicamente con la isla de Curazao. Tenemos grandes amigos, grandes aliados a nivel cultural en estas islas. Tenemos que mencionar obligatoriamente a la Oficina de Turismo de Curazao, al señor Hugo Clarinda, al señor Marcos Roger, al señor Marcos Leal, que de alguna manera han ayudado a fortalecer todo este sistema de intercambios culturales que hemos tenido en los últimos años desde Curazao hacia Venezuela y de Venezuela hacia Curazao. Hemos participado en los últimos dos carnavales. Este año 2024 vamos a trabajar nuevamente este intercambio para las Islas ABC. Esperamos estar en Aruba, Dios mediante, el próximo 20 eh, en el 2024. Y este año la fiesta, la octava fiesta internacional Loco de la Vela, tiene como gran atractivo la avenida a Falcón de trajes espectaculares como los carnavales, como los trajes ganadores del carnaval 2023 de Curazao, como del 2023 de Aruba. Viene una gente importante de Santa Marta, viene la Escuela do Santo San Pablo de Brasil, vienen nuestras representaciones, los Diablos Danzantes de Venezuela. Va a haber un colorido esplendoroso y la invitación solamente es para nuestro pueblo falconiano, para todo el país, pero también para esa apertura de la frontera que ya pueden ver a Venezuela como un destino turístico, como siempre, como excelencia. Yo siempre lo he dicho, hablar de Curazao y hablar de Falcón o hablar de Venezuela es hablar de un mismo país. Hablar de Punto Fijo y hablar de Aruba es prácticamente que somos hermanos, somos hermanos y creemos que hay que seguir fortaleciendo todos estos tipos de mecanismos que nos van a orientar al desarrollo colectivo, al desarrollo este, empresarial, turístico, deportivo, social, cultural, porque eso es lo que necesitan las ABC con Venezuela. Venezuela, siempre lo decimos, es un gran país con los brazos abiertos, solo pedimos respeto, solo pedimos que se nos valore el simple hecho de ser venezolano, porque de alguna manera las islas ABC con Venezuela históricamente siempre han tenido lazos de amistad históricos y producto de ellos hay familias enteras en Aruba, en Curazao, en Bonaire que son de origen venezolano, autoridades que son prácticamente venezolanas, pero con nacionalidad holandesa, y eso te puede decir un poco del grado de, de, de- de familiaridad que tienen estas islas con Venezuela. Así que desde Falcón nosotros solamente les decimos bienvenidos a Falcón, bienvenido a la Vela de Coro, bienvenido a esta gran fiesta internacional que se llevará a cabo este 27 y 28 de diciembre en Falcón. Mira, tenemos grandes atractivos, la participación propiamente de un grupo de Carnaval de Curazao, estamos ya en concretar la posibilidad de que venga un grupo de representación de Aruba, el grupo de Santa Marta del Carnaval, viene el grupo de Santo San Pablo de, de- de, mm, Brasil y todas estas manifestaciones culturales regionales y nacionales para celebrar un gran día histórico que es el Día de los Locos de la Vela. De la vela, muestra del folclor, bella tradición que el pueblo celebra, que el pueblo celebra, bella tradición, muestra del folclor, locos de la vela. E ambiente ku ta bai tin dia 28, no? 27 y 28. 27 y 28. Ambiente na la vela ya, ya banda nan coro. ¿cómo es? Eh, la, vela de coro. La vela de coro. Estado Falcón. Y nan unda bai ta. Pero mientras tanto, Shona, nos tin ganadornan di like and share awe, e ganadornan di like and share. Mi tin nan pa bo aki, ate aki, esaki ta Etelina Christians. Etelina Christians, Etelina Christians ta gana un ka di serbes Balashi, e ticketnan pa fiesta di 70 aña na Aruba su musica di carnaval, tambe e ticket di loto, tambe cupsnan di Trempan, ke men bin busca bo premio Trempan, Etelina Christians y Angelo Herman tambe. Angelo Herman, esun di Facebook aki. Si bo conoce, ba like and share, bin busca bo premio awe, pasobra nos ta mudando awe, nos ta sacando tur cos, desorden cu tin atras ta pasobra tin trabounan andando cu mudamento. Etelina Christians y Angelo Herman, Angelo Herman y Etelina Christians a gana e premio, bin ki nan awo patras di Sociale Zaken, banda di brug di Lagun, Zoutmanstraat 33, bin mesora pasobra nos ta bezig ta mudando y bin busca boso premio, boso premio tey, ate premio aki. Ke men bin buska di bo trempan awor, bin mesora bin buska boso kos pa boso bai ku boso premio. Shornan, mi ker akorda bo tambe ariba Primito Pest Control e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Sí, sí, Primito t'ei pa bo. 588 4000 ta e number di telefon i nan t'ei pa yuda bo pa kaba ku tur insekto ku ta molester pa bo. Restorantan di Wine and Dine tambe t'ei pa bo. E restorantan di Wine and Dine. Bo ta haya Mumba, bo ta haya tambe Hadicurari, Fishes and More, Salt and Pepper den e area hotelero. Akinan pa bou di kura di airport bo ta haya Surfside Beach Bar, bo ta haya Ke Pasa, Café de Plaza, na Seaport tambe. Pues pasa un rato nan ta warda riba bo pa bo pasa come dushi cuminda na e restauranten di Wine and Dine. Anto Dental Solution, Dental Solution, Ta bisa bo ku ora bo habri aña, ta bon pa bo hasi full un kontrol ariba bo dentadura. I si bo tin djente ku kibra òf djente ku ta kibrá, tambe nan por yen'é pa bo òf si bo falta djente nan ta pone un implante pa bo. E ta un djente original nèchi nèchi ku bo ta kome i morde normal meskos ku un djente normal. Pues esei ta ku Dental Solution ku ta e klínika dental di mas moderno na Aruba. Yama nan 585 32 55, hasi bo sita for di awor aki kaba. E Airtec tambe ta ei pa bo, Airtec, Airtec tin e airconan nobo nobo pa bo, nan tin un cool Christmas pa bo, un airco pa bo habri Pasco completo completo, esei ta ku e E ku e airconan di Airtec. Airtec ta warda bo, 583 9944 i nan ta hiba e airco pa bo. Bo ta paga swipe of paga cash ora ku e airco yega. Esei ta ku Airtec. Kòrda bon tambe ku Clyde su beauty salon ta kla pa drecha bo kabei i kambia bo estilo pa 2024. Un koló di kabei nobo, un estilo nobo tambe i tambe nan ta spesialista den koló. Asta pa mucha nan por drecha nan kabei, si tin un fiesta, un boda, nan ta kla pa set up tur hende ku nan drechamentu di kabei, pa un boda etc. Esei ta ku Clyde. Clyde ta desea tur hende tambe un felis Pasku i un bon aña nobo. Apex Cement, esei ta e cement, e cement mas bendí na Aruba. Apex, Apex ta ei pa bo, Apex ta keda na Barcadera, nan tin nan cement, nan tin bloki, nan tin pavers, nan tin klinkers. Santu pa basha, santu pa pleister, nos mes ta bin delivery pa bo. Esei ta e servisio di Apex. Kòrda tambe ariba Gloria. Gloria ta habrí, Gloria, Gloria ta habrí, Gloria ta habrí. I bo por wak bo movie, bo por tambe, ademas di wak bo movie, tambe na Gloria bo por pasa saboreá bo Starbucks, bo por ademas di. Starbucks tambe nan por nan tin e lettuce eat, nan tin pizza pizza, nan tin ice cream, nan tin tambe nan tin tambe na stay and play pa muchanan hunga, nan tin Olive Garden, nan tin tambe PF Chang y e movie tambe bo por bay wak. No lubida, no lubida esey ta cu Gloria y Post Aruba NV. Scucha, abo ke habri Aña cu un servicio serio di bode y courier cu proof of delivery tambe. Awel Post Aruba NV tin e servicio aki corporativo pa bo compania. No lubida, esey ta e servicio cu nan ta duna bo. E Aruba tambe mi kier a bisa bo cu un seis cinco ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un accidente, Kòrda ku un seis sinku bo tin ku yama pa nan bin dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro tur informashon t'ei. Smart System Security ta e kompania di seguridat ku ta instalá bo alarma i kámara pa bo pa bo biba trankil den bo kas i den bo negoshi. 588 4259 i nan tin patruyanan riba kaya tambe ku ta yega mesora. A to Z Roof and Home Restorations Bo tin problema ku bo dak di kas? Bo dak di negoshi awel e ora yama A to Z awe shete 41 48 dies i mesora. Nan ta bin atendé bo i awor aki nan tin un prijs spesial ku 25% pa seal e dak full ku verf ku diferente koló. Esei ta ku A to Z Roof and Home Restorations. Atco Heavy Equipment tambe ta ei pa bo. Atco Heavy Equipment ku tin pa bo e servisio di hiba un container di un lugá pa otro. Tambe na Atco Heavy Equipment nan tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, etc. Etc. Bai serka nan. Hasi uso di nan servisio. Blossoms ta habri sinkor, sinkor e tardi i bo por bin kome dushi, bo dinner, Christmas dinner, nan ta kushina bo dilanti den e mesa di tapeyaki, tur esei ta parti di e servisio ku nan ta hasi pa bo aya na Blossoms. Blossoms ta warda ariba bo. Kòrda tambe riba Nagico pasobra Nagico tin e E rifa ora aki nan tin e e Santa's Mailbox Raffle unda bo por gana premio, kada polisa bo por participa un biaha y bo por gana hasta gift card, move kachinan pa movie, gasolin pa full un aña, tur esey ta premionan ku Nagico ta duna bo. Sigura bo propiedad, sigura bo propiedad y sigura bo bo vehiculo aya na Nagico. Corda tambe riba e Sit on This, esey ta di Office Systems Aruba. Esaki ta un stoel di oficina cu ta hopi popular y cu ta bon pa bo mes, pa bo sinta oranan largo, traha trankil, añanan largo, sin cu despues bo ta sufri di lomba. Ta un stoel traha special pa esey. Esey ta e Sit on This di Office Systems Aruba. Y bo ta yena na Office Systems caminda tin tur cos tambe pa bo oficina. Carquest ta ei pa bo pa bende bo tur loke bo mester pa service bo auto. Bo tapijt, bombio pa auto, pito pa auto, wiper, azeta, oil filter, fuel filter, tambe taira, bateria. Nan ta bende verf pa verf pa auto, pa supla auto, pa supla boto, verf ku ta bai ku e klima di Aruba. Esei ta na Carquest. Nan ta warda bo. Fast Ticket and Branch tambe ta ei pa bo. Fast Ticket and Branch ta bende bo ticket pa bo bai biaha. Bo ta bai biaha, bai serka nan kumpra bo ticket. I tambe Bo ta bai si bo mester manda karga òf dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, na Rumbastraat 20 bo ta haya e servisio aki na fast unda nan ta hiba karga ku nan Inter Island Express. Eco Gas tin bo bòter di gas? Si. Bo mester kumpra gas bòter chikito? Eco Gas ta situá na San Nicolas, patras di e planta di refresko den Bernardstraat, kaminda tabata planta di refresko, kaminda tabata ta. Ei trasnan tin un. Un sucursal di Ecogas pa bo cumpra bo boti gas via drive-thru. Tanki Flip tambe tin. Sí, Tanki Flip tambe tin Ecogas y tambe ta masha popular mes. Hopi hende ta bay cumpra gas na Ecogas na San Nicolas y awoki tambe na Tanki Flip. Nan ta warda riba bo pa duna bo e tremendo servicio. Via bentana bo ta paga y despues bo ta subi, bo ta pasa sigui caminda, nan meta saca e boter, pone un boter yen pa bo. Esey ta cu Ecogas. Pascal? Asina mes, a bira mientrastanto un or mas. No, dos or. Dos or caba. Dos or y dos. Ya, ora y bai. Ta yega ora y bai pasobra mane bo ta ripara aki cu. Dien desorden ta lasa. Nan ta dien desorden tur hende ta e ultimo copa muda ta enfoke ke men nan ta mirando nos aki nan pa wrap up pa nan por coy lesenaar cu tur cos bay cune camaranan etcetera pa muda nan pa e y nan mester muda airco etcetera dus ta yen cos di cu pasa ainda. Promé ku Pasku. Pero nos yega na e último parti di nos informenan pa awe djabièrnè. Awe nos ta 22 di desèmber. Djaluna ta Pasku, no tin notisia. Djamars ta di dos dia di Pasku, tampoko no tin notisia. Djaranson dia 27 lo ta nos siguiente edishon di Enfoke. Den nòmber di henter e personal, e staf, e personal kompleto di Headlines Group, e kas editorial di 24 ora dòt kòm, di Trempan, di Enfoke, nos kier a probechá di e último e último notisiero awe promé ku Pasku pa nos deseá bosnan tur felis dianan di Pasku. Ban laga e dianan aki bira dianan di union familiar, dianan pa bo. Mas ku mi a bisa poko dia riba mi Facebook, e regalo di mas grandi no ta e hoya di mas karo. E regalo di mas importante e Pasku aki ta duna i brinda bo sernan kerí bo tempo. No tin nada mas ku bo tempo. Dediká tempo, sinta ku nan, sinta na un mesa, kome algu, bebe algu, hari, konta storianan. E tempo balioso ku. Den nos bida kotidiano hopi biaha nos no tin, pasobra nos ta drùk konstantemente. Tempo ta importante y ta p'esei mi ke deseá na tur esnan ku ta skuchando nos, mirando nos, tur famia, laga e dianan di Pasku aki bira dianan pa nos dediká tempo. Anto esei ta un ta nos deseo y tambe na tur nos koleganan, nos esnan ku ta traha tur dia ku nos aki den. Den nan nomber tambe nos ke desea bosan tur felis dianan di Pasco, bon Pasco, bai poco poco riba caretera, pasobra manera bo sa di e dianan aki ta hopi hopi druk, aparte cu ta hopi druk tin hopi control policial tambe, ke men no laga no laga e con aki catch bo by surprise, despues bo bisa mi oh pero e cos sali riba binticuatro ora, nan a pone mi heibui, anto e miho cos ta bo sa. No stuur si bo ta bai consumi alcohol. Bai cu un hende cu por compaña bo, por stuur pa bo, zorg pa bo yega bon na bo na bo destino. Y corda cu na cas tin sernan keri ta warda riba bo. Ke men sky is not the limit y Pascu no ta nifica final di mundo tampoco. Pasobra dia 25 nos tin cu ta atrobe, dia 27 bo tin cu bai traha bek tambe. Ke men haci drechi y goza e dianan aki masha. Nos ta bai laga bo den un un ambiente di Pascu di un bon amigo di mi den derde of vierde klas na La Salle College. El a interpreta un cancion cu pa ami ta considere un di e clasiconan di Pascu. E cancion cu su mesun omo a compone cu yama señor Casin Gil y e ta interpreta pa Ixel Gil. Y dan nos a mustra bo un potret, e imagen cu nos colega Brian Coleman a saca di e lagun, net unda nos ta akinan, e lagun di, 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 kinan? Aha, e e lagun aki cerca di nos oficina, akinan bo tin e e e e imagennan asina bunita lo keda finalmente cu DOE a a decore. Ta un proyecto aparentemente hunto cu Minister Geoffrey Wever a pone fondonan adicional disponibel di dje. Su ministerio pa asina DOW por embeyesé e sentro di siudat òf mas bien esaki ta mi kaya no Julianastraat, Beatrixstraat, Maria Cristinastraat, loke nos tabata konosé komo Lagoenweg awendia yama kaya Harms. Esaki ta e ambiente di Pasku akinan den Oranjestad. Imágennan manera bo bisa bo kaba nos kolega Brian Coleman haci un tremendo trabou di filmashon di e área aki. Ku nos a sera nos notisia, nos último notisia promé ku Pasku kuné. Nos a desea bo un felis dia, bai poko poko, un bon fin di siman. Te djaranson despues di Pasku, si Dios ke. Pasa un bon Pasku. Comprendimento.